ʻAfio ʻi hēvani. Mau tolo eni ko hoʻo fānau, mau punou ʻo momoi hake ʻemau fakafetaʻi ki he ʻAfiona. Koeʻuhi ko e ngaahi tāpuaki kuo tāpuekina ʻaki kimautolu kotoa, ʻa e kakai ʻo Tupou mo houʻeiki ʻi he ngaahi tapa kehekehe ʻo e māmani ko eni. ʻOku mau kolea ho Laumālie kiate kimautolu ʻi he polokalama ʻa ia ʻoku mau fakahoko he efiafi ni. Kau mai foki kinautolu ʻoku mau kau fakataha, kau mau kole fakataha ngaahi tāpuaki ni, ʻi he huafa ho ʻAlo ko Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Kole ke u fakatulou pea mo e ʻafio ʻa e ʻOtua ko ʻetau Tamai. Kau mai foki e nāunau ʻoku ʻiate ia ʻoku ne fakatahatahaʻi ʻa e kakai kotokotoa pē ko ʻene fānau ʻoku ne ʻofaʻi. Pea ʻoku ne tokonaki e ngaahi tāpuaki maʻa kinautolu kotoa pē ʻoku tauhi e ngaahi fekau. Tapu pea mo e Hau ʻo e ʻOtu Tonga Tupou Ono. Kau mai e Taʻahine Kuini Nanasipauʻu Tukuʻaho. Kau mai foki e Fale ʻo Haʻa Moheofo. Kole fakamolemole atu ke aofaki atu he tala fakatapu. ʻElia houʻeiki, kau mai e Palēmia pea mo e houʻeiki Minisitā, Sea e Fale Alea, kau mai e kau fakafofonga Fale Alea. Pehē foki ki he Tonga kotokotoa pē ʻoku mou fanongo mai ki heʻetau polokalama pea mo e network ʻa ʻIkale Vākai ʻUnivēsi, pea mei he Vipon. Pea ke fakamamafaʻi pea taukaveʻi, ko e puleʻanga tuʻi konisitūtone faka-Kalaisi, ko e puleʻanga feʻunga ia maʻa hotau kiʻi fonua ko Tonga, pea ʻoku taha ia pea mo e tuku fonua naʻe fai he ʻuluaki fā, ʻOtua mo Tonga, hoku tofiʻa. ʻOku fiefia maʻu ai pē ʻa e network ʻa ʻIkale Vākai, ko e ʻuhinga ke tau kau fakataha pea mo Tēvita Ngaloʻafe Toafa. Ko ia ʻoku ne kinikini maʻu pē ʻa ʻetau polokalama, pea ʻi he efiafi ni ʻoku fiefia ke maʻu e faingamālie pea mo Tēvita. Ka ko ia pē ʻoku tau kau fakataha ʻi he polokalama ko eni pea mo e fakafofonga maʻa Tongatapu 7, ko Mateitalo Mahuʻinga. Ka pehē foki e fakafofonga maʻa Niua 17 ko Fale ʻAisi Vaea Tangitau. Neongo ʻoku ʻikai ke tau kau fakataha pea mo Siua Taufa ki Haʻapai 13, kae ʻumaʻā Sione Sitake ki Haʻapai 12, pehē foki kia Haʻunga Finau Kioa ki Vavaʻu 16. ʻOku ʻi ai e ʻamanaki te tau kau fakataha pea mo Willis ʻUnga ki Vavaʻu 14. Ka ʻoku ʻi ai e pōpoaki ʻofa atu pea mei he kau tangata ko eni, pea mei ʻAmelika ni, kae ʻumaʻā foki ʻa Toketā ʻOfo Niumeitolu ki Tongatapu ʻUluaki, pea mei ʻAositelēlia. Ka neongo ia ʻi he faingamālie ʻo e efiafi ni, ʻoku kei taukaveʻi ai pē ʻe he netiueka ʻa e tuʻu tauʻatāina ʻa e tangata fakafofonga Fale Alea. Koeʻuhi ʻoku hoko ʻa e fakapaati ko e palopalema ia ki hono ngāueʻi fakataha ʻo e fonua pea ke vave ʻa hono langa hake mo uouangataha ʻa e ngāue. Ka neongo ia ʻe ʻikai ke toe fakalōloa, ka te tau kamata leva pea te u kole kia Tēvita Ngaloʻafe Toafa ke ne tā e ʻuluafi pea tau toki hoko atu pē mei ai Silivesitā, mālō ʻaupito. Kuo ʻikai ke kei kāfaongo ʻa e loloto ʻa e nonofo melino lau toʻutangata kuo fonongaʻia mai ʻe Tonga, ʻa e uouangataha e nonofo ʻa kāinga, mo e ala falalaʻanga hono fatunga puleʻanga naʻe fakatoka mo tukuʻau mai talu mei he ʻuluaki fā, koeʻuhi pē ko e ako sope ʻo feinga liliu puleʻanga mo e fōtunga pule fakatemokalati kuo feinga pusiakiʻi mai ʻe Tonga. ʻA ia ʻa e siʻisiʻi ʻa e mahino mo e taukei ki he temokalati, mo hono toe feinga ke ʻohofi fakavavevaveʻi ʻa e meʻa ʻoku laulauitaʻu hono ukufi ʻe he ngaahi fonua taukei mo pāteʻi ʻo e māmani. Pea koeʻuhi ko e tali fāʻofua ʻe Tonga e temokalati, taʻemaʻu ha ʻilo feʻunga ki hono anga, hono natula mo hono ngaahi haʻahaʻa, kuo liuanga mo takatuʻu fesituʻaʻaki ai e kakai ʻo e fonua, pea kuo kamata ke fepunaʻaki hangē ha kafukafu hono ʻotu kaveinga. Kuo hanga he teke fakapaati pe fakafaʻafaʻahi fakatemokalati ʻo nuiki e faʻunga nofo moʻui ʻapasia mo veitapui ʻo e nofo fakasōsiale ʻa e fonua. Pea kuo mahahuʻa ʻa e tōʻonga moʻui totonu fakamōlale he ngaahi sea pea mo e ngaahi nofoʻa pule fai tuʻutuʻuni ʻo e puleʻanga pule. ʻOku hā mahino mei he fai fatongia ʻa e kau sevāniti ngāue fakasivile ʻa e pasangasanga ʻo e moʻui fakakonisēnisi. Kuo ʻikai ke kei hangē ha tamaʻimata ʻa e angi mo e ueʻi ʻa e konisēnisi, ka kuo ongongataʻa ia mo ongonoa, ʻo hangē ha vaeʻi palau pe ko ha vaeʻi louta he fale ngāue ko ē ʻo e moi, he ʻoku ʻikai ke nau kei lava ʻo ongoʻi ʻa e ngaahi meʻa ʻoku nau tāmalaki. Kuo ʻikai ke kei fakapotopoto ʻa e ngaahi fai tuʻutuʻuni mo e fua fatongia, pea fehālaaki e fakafuofua ʻo inu vaitamaki ai e siʻi kakai ʻo e fonua, kae kei kolea pē ʻenau fakaʻapaʻapa mo honau vikia. Kuo hoko e ngaahi fekoloʻaki fakapaati ke māvahevahe ai e kakai, pea fakautuutu ʻa e taʻefakaʻapaʻapa mo e ʻulungaanga ʻoku kovi. Ko e kaikaiafua ʻo e tulituli ki he maʻu mafai ke puleʻi ʻa e puleʻanga mo hono ngaahi monūʻia, ʻoku ne fakafaingofuaʻi ʻa e tuʻu kāivi ʻa e tonu fakapolitikale pe fakapaati, kae tangutu lalo ʻakaua ʻa e lao ʻoku ne fakaʻikaiʻi. Pea ko hono moʻoni ʻona kāinga Tonga, kapau kuo tukuʻi ki tafaʻaki ʻa e lao ʻe he puleʻanga pule, koeʻuhi ko ʻenau taukave fakapolitikale, ʻoku tuku ki tafaʻaki pehē ai pē mo e kakai ʻo e fonua, ʻa ia ko honau maluʻanga ʻa e lao kuo nau fakakuikui ki ai, kae ʻikai ko e faʻahi pe paati fakapolitikale ʻoku nau kau ko ē ki ai. Ko e fē leva e kakai ʻoku nau fakafofongaʻi, mo e kakai lahi ʻoku taku ko nautolu ʻoku pule. Kuo mahuʻinga mo vivili ange ʻa e ikuna fakapolitiki, he fiemaʻu vivili ʻa e kakai ʻoku nau fakafofongaʻi. Ko e ngaahi teke fakatemokalati fepolepolei ʻo e ngaahi ʻaho ni, ʻoku fuʻu mahino mai ai ʻa e ngaahi founga ʻuli, mo ʻikai māʻoniʻoni hono feingaʻi ke maʻu ʻa e mafai. Pea ʻoku afuhia ʻuli mo ʻikai māʻoniʻoni ai pē ʻa e lakanga pule. He ʻoku malangaʻi ʻa e faitotonu, ka ʻoku peku leva ʻa e vaʻakau hihiloku, he taimi ʻoku fehangahangai ai ʻa e maʻu mafai, pea mo hono tonu. ʻOku ʻi fē nai ʻa e ʻata ki tuʻa mo e taliui ki he kakai, kae ʻohovale ʻoi fakapō e kakai he ngaahi lao kuo paasi, mo hono ngaahi tautea mafatukituki, ʻoku ʻikai palāleli mo e maʻuʻanga moʻui. Pea ʻikai ke maaʻusia hono fakaʻuhinga, ko e ʻikai ha fakamaama, kae tali ʻaki pē ʻa e fakapuhopuhaʻa. ʻOku fēfē hono tokangaekina e masiva, kae puleʻia ʻenau ngaahi feinga, naʻe mei tokoni ki hono langa hake ʻekonōmika, pea mo e mahuʻinga ʻo ʻetau paʻanga, ʻo hangē ko ia ne fai ki ai e tō folofola ʻa e Tama Tuʻi ʻo Tonga. ʻOku ʻi ai e huhu mama he motuʻa ni, ki he fakakaukau ko ia ki he kakai foki ki Tonga. Te nau totongi e tola 4000, ko e ʻuhinga ko hono tauhi fakamavahe kinautolu koeʻuhi ko e COVID-19. ʻOku mahino ki he motuʻa ni naʻe ʻi ai e paʻanga ʻe 67 miliona naʻe tuku mavahe, ko hono ʻuhinga ko e COVID-19. Neongo ʻoku ʻikai ke u ʻiloʻi e tali ki he ngaahi meʻa kotoa pē, ka ʻoku ʻi ai e fehuʻia ʻi he loto e Tonga. Pe ʻoku founga fēfē ʻa ʻete ʻalu ʻo toli ʻe Nuʻusila mo ʻAositelēlia ʻo maʻu ha kiʻi kukukuku koeʻuhi ko e fāmili mo Tonga. Pea ʻikai ke ngata ai, ko e kiʻi kukukuku ko ia ʻe iku pē ki he ʻekonōmika ʻo Tonga, kuo toe fai ʻa hono alasia ke toʻo ʻa e kiʻi kukukuku ko ia. ʻAsinga ai ʻene siʻisiʻi, pea mo hono ʻai ke toe toʻo. Ka ko e meʻa ko ē ʻoku vivili ange, kapau pē ʻa naʻe mahuʻinga, naʻe fakamahuʻingaʻi ʻa hono fakamatalaʻi mai ʻa e ʻuhinga ʻo e fakakaukau ko ia, ʻoku ou tui ʻe toe kiʻi siʻisiʻi ange ʻa e vivili ʻo e masiva, pea mo e hehenga naʻe fai ʻi he tō kakava ʻi ʻAositelēlia mo Nuʻusila. He ko e fiemaʻu ko ē ke fai ha fakaikiiki mo e lipooti, ko hono ʻuhinga ko e maʻu e mahino, kae maʻu e fiemālie ʻe loto e tangata, ʻoku kau ia he ngaahi fiemaʻu vivili ʻa e kakai ʻo e fonua. ʻOku tukuakiʻi foki e moʻui lelei, ko e taha ia ʻetau ngaahi taumuʻa ngāue. Ka ʻoku ʻikai ke u ʻiloʻi pe ko e hā e ʻuhinga ʻoku siʻi kei toʻo, pe siʻi kei pekia ai pē kakai e fonua, ʻo motuhia ʻo hangē ha kiʻi fuʻu ʻakau naʻe toki tupu hake, ʻo makatuʻunga ʻi he faʻahinga fokoutua ko eni ko e suka, pe ko e maumau e kōfua. Ko e hā nai e meʻa ʻoku ʻikai ke lava ai ʻo toʻo mai ha kiʻi tola mei he paʻanga ʻe 57 miliona naʻe toʻo fekauʻaki mo e falemahaki Vaiola? Ke kumi ʻaki ha meʻangāue, taialasisi, kae lava ke haofakiʻi ha ngaahi moʻui. Pea naʻa moʻui he taha ha taʻu, ko e fuʻu koloa pē ia. ʻI he fakatotolo ʻa e motuʻa ni, ko e ngaahi mīsini taialasisi, ʻi he kalasi tumutumu ʻo e kuonga ni, ʻoku tola pē 11,750, ʻa e kalasi ko e Braun Dialog Plus. Mahalo pē ʻoku toe ʻi ai mo e ngaahi ʻelemēniti kehe, ka ki heʻeku fakakaukau, ko ha mīsini taialasisi ke tokoniʻi hono fakalōloa e moʻui ʻa e tangata Tonga mo e fefine Tonga ʻoku moʻua ʻi he suka, pea mo e kofu ua. ʻOku ʻikai ke u tui au ʻe aʻu ʻe 50,000. Pea kapau ʻe lava ha kiʻi mīsini ʻe ua pe tolu ʻi he tuʻunga ko ia, ʻoku ou tui ʻe tokoni ia ko hono aʻusia e taumuʻa lūkufua e fonua. Ko e moʻui lelei, ko e meʻa fakatāutaha. Ka ʻoku ou tui ʻoku kei fatongia ʻaki pē he puleʻanga ke fai ʻa hono poupouʻi, ke fakatolonga e moʻui ha toe te hanga. Pea kapau ʻe lava tokoni e meʻa ko ia ʻe ha mīsini taialasisi, ʻi hano toʻo mai ha konga mei he paʻanga ʻe 57 miliona naʻe toʻo ʻo fakamavahe koeʻuhi ko e falemahaki Vaiola, ʻoku ou tui ko e kau ia he masiva vivili ʻe fakaai ʻe ha tokangaekina kinautolu ʻoku maʻu mafai ʻi he puleʻanga. ʻI he ngaahi meʻa fakaako, ko e taumuʻa ia ʻe taha. ʻOku fuʻu tokolahi ʻaupito ʻetau fānau ako kuo nau ʻosi mei he Form 7, pea mei he ngaahi high school, ʻoku ʻikai ke nau maʻu ʻenautolu ha faingamālie ke nau ō atu ʻo toe hoko atu ʻenau ngaahi feinga ʻi ha ngaahi feituʻu hangē ko Fisi, ʻAositelēlia, Nuʻusila, pea naʻa mo ʻAmelika ni. ʻOku ou tui, ko e ngaahi meʻa ia ʻoku tonu ke fai ki ai e tokanga. ʻI he ʻIkale Vākai, kuo ʻosi maau ʻemau kiʻi ʻapiako. Maau e meʻa kātoa. Ko e toe pē eni ke fai hano kumi ha kakai ke nau ō mai ʻo ako ai. ʻE toki fakaikiiki atu ia ʻe he kau fakafofonga. Ko e fanga kiʻi fakatātā ko eni kuo u toʻo pē ʻo fekauʻaki mo e taimi ke ʻoatu kiate kitautolu. ʻOku ne hanga ʻo, ʻa ia kuo u ʻosi lave atu ki ai. ʻOku puleʻi kātoa pē kinautolu mei he Fale Alea, Kapineti, Tuʻi pea mo e Fakataha Tokoni. Pea mei ai kinautolu ki he ngaahi potungāue ʻa e puleʻanga. ʻI heʻene pehē, ʻoku ʻi ai ai ʻa e fuʻu tokanga makehe ke tau tokangaekina ange muʻa ʻa ʻetau fili fakapotopoto ʻa e kau fakafofonga ki hotau puleʻanga, kae lava ke tau aʻusia ha ngaahi taumuʻa ʻoku aʻu maʻusia, pea ʻomi ʻa e fiefia ki hotau fonua. Ko e fakakaukau ko ē fili hotau kau fakafofonga Fale Alea, ʻoku fiemaʻu ia ke fili ha kakai ʻoku nau tuʻu tauʻatāina. He ko hono ʻuhinga te nau tuʻu tauʻatāina ʻi he fokotuʻu ha fakakaukau ʻe Fale Alea, te nau tuʻu tauʻatāina pē ki hano fakamāuʻi ʻo e fakakaukau ko ia ʻi haʻanau ʻi Fale Alea. Te nau kei tauʻatāina pē ke maʻu faleʻi fekauʻaki pea mo e fakakaukau ko ia. Pea te nau kei tuʻu tauʻatāina pē ke aofangatuku ʻa e fakakaukau kuo nau fokotuʻu. ʻOku ou tui ko e taimi ko ē ʻe fōtunga pehē ai ha puleʻanga, pea naʻa mo hotau puleʻanga Tonga, ʻoku ou ongoʻi ko e founga pē ia ʻe vave taha ai ke tau foki ki he faʻahinga taha, mo e uouonga taha, mo e melino naʻa tau anga ki ai. Pea ʻoku faingataʻa ʻaupito ki hotau puleʻanga he taimi ni, he ʻoku tau pehē ko e puleʻanga ʻo Tonga, ko e puleʻanga ʻoku fakatemokalati he taimi ni. Ka ʻoku faikehekehe ke ʻi ai ha ongo foʻi paati ʻe ua ʻoku na fakatemokalati lōua pē ʻi he foʻi sisitemi tatau pē. ʻI he tuʻu ko eni ʻoku ʻi ai ʻetau PATOA pea mo ʻetau PAC, ʻoku ʻikai ke pehē ke toe kehekehe. Ko e Paati Temokalati pē, toe Paati Temokalati pē, ʻo na fehangahangai. Pea ko e taimi ko ē ʻoku fehangahangai pehē ai, ko e fepakipaki ʻa e ideology, pea fai ai ha tō kehekehe ʻi hono ngaahi reality, ko e meʻa faingataʻa ʻaupito ʻa hono fakafuofuaʻi, pea mo lava ke tala atu, ko e totonu ē tafaʻaki ko ē, ko e fehālaaki ē tafaʻaki ko ē. Ka ʻi ai ha fili ʻoku ou pehē ko e fili ʻe lelei ke tau kau ki ai, ko e foki ʻa Tonga ki hotau puleʻanga fakatuʻi mo fakakonisitūtone. Pea ʻoku kei fakaʻamu pē ʻIkale Vākai ke lakoifua lelei pē ʻa ʻEne ʻAfio. Ke ne fili pē ia e puleʻanga, ʻa e puleʻanga, ʻi haʻane fokotuʻu ʻa ʻene palēmia, fokotuʻu ʻene palēmia, pea fili, pea ne fili ʻa ʻene kapineti, pea fai pē he kakai e fili honau fakafofonga mo e houʻeiki. Pea ʻoku ou tui ko e faʻahinga tūkunga ia ʻe ʻikai ke ʻi ai ha fakafaʻafaʻahi. Ke toe hoko ai e ngaahi meʻa ʻoku ʻikai ke tau loto ki ai. Ko e faʻahinga ngāngāʻehu mo e faʻahinga kohutuʻu ʻoku hoko ʻi hotau sōsaieti he ʻaho ni, kuo ʻosi feʻunga ʻānoa pē ia ke tau lava ai ke tala ʻa e faʻahinga fakatuʻutāmaki ʻo e temokalati te ne tūʻuluʻi kitautolu ki ai, pea ke tau fai ha liliu ʻoku kei taimi. Ko ia ʻoku ou fokotuʻu atu ki he kakai ʻo Tonga. Tau kumi ha kakai ʻoku faitotonu mo angatonu ke hū ki hotau Fale Alea. Fakapotopoto pea ala falalaʻanga. Kumi ha kakai ʻoku ʻikai ke siokita kae mamahiʻi e fatongia. Fiemaʻu ha kakai ʻoku ʻikai ke nau tauhi mo maʻu kava mālohi, pea mo faitoʻo konatapu. Kumi ha kau fakafofonga ʻoku lēkooti lelei mei he fakamaauʻanga mo e puleʻanga. ʻIkai ke moʻua ki he puleʻanga, pea naʻa mo ha taha pē fale ʻi he fonua, ʻo aʻu pē ki ha fale koloa. Fiemaʻu ha taha ʻoku talangofua, mo faʻa kātaki mo fotungofua. Fiemaʻu ha taha ʻoku mali mo tauhi fāmili lelei. Fiemaʻu ha taha ʻoku longomoʻui he nofo fakakolo. Pea ko e fika 10, fiemaʻu ha tangata fakafofonga Fale Alea ʻoku tuʻu tauʻatāina. ʻO ʻikai ke fakapaati hano faʻahinga ʻatamai, he ʻoku ne maʻu ʻa e mālohi ke sio fakatoukatea, ʻo fokotuʻu fakakaukau, pea mo fai fakamaau ʻi he taimi tatau. ʻOku ou tui ko e kakai pehē, te nau hanga ʻo fakafiefiaʻi e kakai ʻoku fili kinautolu. He te nau tuʻu ko e fakafofonga ʻo e kakai, te nau tuʻu maʻa e kakai, te nau lea maʻa e kakai, te nau ngāue maʻa e kakai, te nau lue mo tāvai maʻa e kakai, te nau fakakaukau maʻa e kakai, te nau fuhu maʻa e kakai, pea tau maʻa e kakai, pea te nau moʻui mo mate maʻa e kakai. Ko e fatunga ia ʻo Tonga motuʻa. Pea ʻoku pehē ʻeku fakaʻamua ke fakakaukauʻi ʻe Tonga ʻa hotau puleʻanga ʻoku tau teuteu atu ke toe fai hono fili. Ke tau fakahū kiate kinautolu, ki he puleʻanga e kakai ʻoku taau te nau hanga ʻo ʻomi ha ʻīmisi ʻoku fakaofi ange ai ʻa Tonga ki hono ʻuluaki tuʻunga ʻi he ʻOtua mo Tonga ko hoku tofiʻa. Mou kiʻi fakakaukau siʻi pē ki he pāloti ʻo e tali ki he tō folofola ʻa e tama. Pea ʻikai ke loto ke fakahā mai ki he kakai ʻa e femeʻaʻaki. Ko e hā e meʻa ʻoku fufuuʻi? Ko e hā e lelei ʻoku ʻikai ke ʻomai ki he kakai? Ko e faʻahinga palanisi kehekehe ko ia ʻoku ne hanga ʻo fakahā mai kiate kitautolu ʻoku ʻi ai e fuʻu faʻahinga fakatuʻutāmaki ʻoku nofo ʻi he lotoʻi puleʻanga ʻoku taimi ʻa hono fakamaʻa. Ka te u tuku atu pē ʻa e fakakaukau ko ia, pea mo e fakamaau ko ia kiate kimoutolu e mātanga. ʻOku ʻi fē ʻa ho leʻo mo ho fakafofonga ʻi he tali ki he tō folofola naʻe ʻomi ki hono kakai pea mo ʻene kau ngāue ʻi he fale? Meʻa ni kuo tuku kehe ʻe kitautolu mei he ngaahi fakakaukau kae ʻumaʻā e finangalo kuo ʻomi maʻa e fonua. Pea kapau ʻoku tau ongoʻi ʻoku pehē, pea kapau ʻoku ʻikai ke ke ongoʻi ʻoku pehē, pea ke fakakaukau ange ai. Ko e hā e ʻuhinga ʻoku ʻalu ai e toe, kae taʻeloto e ua, toko ua? Ko e faʻahinga palanisi faingataʻa mo pelepelengesi ia ʻoku ne fakahā mai kiate kitautolu ʻoku ʻi ai e faʻahinga Kōviti fakapolitikale ia ʻoku nofo he hono puleʻanga hotau fonua. ʻOku tonu ke tau fakakaukauʻi ʻa hono fakaleleiʻi, pea mo hono toe saupuluʻi, pea fakaleleiʻi ʻa hono kumi ʻa kinautolu ke nau tāmaea mo ʻalofi ʻa e kalia tongiaki ʻo Tonga ʻi he toʻu fili Fale Alea ʻo e 2021. Te u leva hē, kae hoko atu e polokalama. Mālō ʻaupito. Fakamālō ʻaupito Tēvita Ngaloʻafe Toafa. Houʻeiki pea mo e kāinga Tonga. ʻOku ou laveʻi ʻoku ʻosi ʻi ai hoʻo fakakaukau he taimi ni ki he kau tangata ki hoʻo fili ki he Fale Alea ʻi he māhina ko Nōvema. Ka ko e kau tangata ʻi he platform ʻa e netiueka ʻIkale Vakai ʻUnivēsi ʻoku mau fokotuʻu atu ke ke fili ʻa Toketā ʻOfa Niumeitolu, Tongatapu ʻuluaki. Ke ke fili ʻa Matehitalo Mahuʻinga, Tongatapu 7. Ke ke fili ʻa Siua Taufa, Haʻapai 13. Ke ke fili ʻa Sione Sitake, Haʻapai 12. Ke ke fili ʻa Haʻunga Fīnau Kioa, Vavaʻu 16. Ke ke fili ʻa Wilisi ʻUnga, Vavaʻu 14. Pea ke ke fili ʻa Faleʻaisi Vaea Tangitau, Niua 17. Ko e kau tangata ko eni, heʻikai ke palopalema ha palēmia ia ʻi haʻane fai tuʻutuʻuni ʻo ka ne kātaki e fonua, koeʻuhi ʻoku ʻi ai haʻane faʻahinga hopo ʻaʻana ia ʻoku talitali. Ko e ngāue ʻi he puleʻanga, ko e timi pē taha. Pea kapau leva ʻoku ʻikai ke lava ʻe he taki ke ne hanga ʻo fakatauʻatāinaʻi ʻene kau ngāue ko ē ʻoku nau ngāue mo ia, ʻoku ʻi ai e fehuʻi ʻoku ʻeke. Ko e hā ʻoku ʻikai ke lava ai ke feingaʻi ke ʻai ha kau ngāue ʻoku fakaʻapaʻapaʻi ʻe he kakai kotoa fakalūkufua, pea hangē ko e fakamatala kuo fai ʻe Tēvita, ha kakai ʻoku hāsino ʻiate kinautolu ʻa e ʻofa ki he ʻOtua, pea mo e ʻofa ki he fonua. ʻOku ou fakaʻamu pē ke hoko atu e polokalama koeʻuhi ko ʻetau taimi ʻi he faingamālie ko eni, ʻoku ou fakaʻamu ke tuku e taimi kia Matehitalo Mahuʻinga, ke talanoa atu Tongatapu 7, kae ʻumaʻā foki houʻeiki pea mo e kāinga Tonga. Mālō Talo. Fakamālō ki he faingamālie, ka ʻoku ou kole ke u hūfanga ai ʻi he fakatapu e efiafi ni. Kau fakatalanoa atu ʻi he efiafi ni ki heʻeku vakai ki he fakaʻotua ko ia ʻa e langi mamaʻo ʻa Tupou pea mo houʻeiki, ʻo kau ai ʻa e ngaahi meʻa ko eni ʻi heʻenau ngaahi fakahoko decision, pe ko ʻenau ngaahi fai tuʻutuʻuni. ʻO hangē ko ia mei he kamataʻanga, ʻa e hanga ko ia ʻe he ʻuluaki fā ʻo tuku hotau fonua ke fai hotau maluʻi, pea mei he ʻOtua ko ia ʻoku tau hū ki ai. Pea ʻoku tau lava ke tokangaʻi ʻa e ngaahi lelei mo e ngaahi tāpuaki ʻoku maʻu ʻe kitautolu kakai ʻo e fonua, pea mei he langi mamaʻo, pea mo e fakaʻotua ʻa e fai tuʻutuʻuni ko eni ʻa e fakahoko he ʻuluaki fā. ʻOku ou laveʻi foki ʻi he ʻaʻake ko ia ʻo e peau ʻo e temokalati ʻi Tonga ʻi he 80 tupu, naʻe kau ai ha meʻa fakaloloma ʻaupito ʻaupito, pea tautefito eni kiate kimautolu ko ia ʻa ia kuo mau kakau mai ʻo nofo ʻi he ngaahi fonua muli. Koeʻuhi ko e kumi ha faingamālie, pea mo e ngaahi fāmili, pea mo e fānau, ki honau ngaahi kahaʻu, pea kau ai foki ke hoko ʻa e ngaahi lelei ʻo muli ko e fakalahi ia ki hotau motu ki Tonga. Naʻe toutou ʻoatu foki ʻi he Fale Alea ʻa hono tālangaʻi ko ia ke toʻo ʻa e kelekele ʻo kinautolu ʻa ia kuo nau mavahe ʻo nofo muli, ʻa kinautolu ʻa ia kuo nau liliu fonua ʻo hoko ko e tangataʻi fonua ʻo ha fonua muli, pe fefineʻi fonua ʻo ha fonua muli. Pea kau ai foki ʻa hono fakakaukauʻi ke lautaʻu, ke fakalautaʻu ʻo kinautolu ʻa ia kuo nau mavahe pea mei Tonga, ʻi he taʻu nai ke 15 ʻo ʻenau mavahe, kau mo kinautolu pe lahi ange. ʻOku toʻo ʻenau ngaahi totonu ki honau ngaahi kelekele ʻi Tonga. Naʻe ʻosi eni ʻa hono ʻoatu ki he laʻā ko ia e kuonga hono fā. Ko e toe pē ke fakamoʻoni huafa ki ai ʻa Tāufaʻāhau Tupou Fā. Kae hoko ʻa e fakakaukau fakaloloma ko eni kia kinautolu kuo nau mavahe mei Tonga ʻo kumi ha fakalahi ʻo e fonua. Ke toʻo ʻa e ngaahi totonu ʻa ia ʻoku nau maʻu ki honau ngaahi kelekele ko ē ki Tonga. Meʻapango mālie. He naʻe falala ʻOtua ʻa e kuonga hono fā, ʻa e Haʻa Tuʻi ʻo Tonga. ʻIkai ʻaupito, ʻaupito mokoi hono finangalo ke fakamoʻoni huafa ki he fokotuʻu fakakaukau fakaloloma ko eni, neongo ne ʻoatu ia mei he Fale Alea ʻo e fonua. ʻOku ou fie lave atu ki ha meʻa ʻa ia naʻe mokoi ki ai ʻa e finangalo ko ia ʻo Tāufaʻāhau Tupou Fā. Ko e meʻa ko eni naʻe fakahoko ia ʻe he tokotaha ʻoku ne kei moʻui pē ʻi he ʻaho ni. Ko e mokopuna eni, pe ko e taha eni e ngaahi mokopuna ʻo Pita V. ʻA Pita V ko ē ʻa ē naʻe lī ki tahi. Ko Tuʻalauvimahi. Naʻe mokoi ʻa ʻEne ʻAfio ki he fakakaukau ko eni ʻa e kiʻi tokotaha ko eni ke fakafaingamālieʻi ʻo sitiseni ua ʻa e kakai Tonga ʻa ia ʻoku nau mavahe ʻo nofo he ngaahi fonua muli. ʻO kau ai ʻa e tefitoʻi ʻuhinga ko ia ke ʻoua naʻa mole ʻa ʻenau ngaahi totonu ki hotau fonua ki Tonga. Pea ʻoku ou fie talanoa ai. ʻI he 1995, naʻe lava mai ʻa Tuʻalau pea mo hono hoa mo ʻEleni. Ko e taha eni ʻa e tangata ʻa ia naʻa na haʻu ki ai, ko hono tokoua pē ko ʻInoke Mapa Havili ki San Francisco. Naʻe faʻufaʻu leva ai ke fokotuʻu ai ha kōmiti ko e community ia ʻo e kakai Tonga ʻi San Francisco. Naʻe poupouʻi eni he kau taki lotu, pea mo e kakai ko ia ʻo e Bay Area. Kau ki ai ʻa Palesiteni Sione Fangi. Kau ki ai ʻa Faifekau Samipeni Fīnau, Thomas V, ko ʻAli Wolfkalam mo hono hoa. Ko e kau tangata ko eni kuo nau mamaʻo atu. Pehē foki ʻa ʻOkusi ʻOtuhiva, ko Taulangi. Kau ki ai mo Maile Koloto, Vaka Taimani. Kae ʻumaʻā kinautolu ʻa e kau taki lotu ʻi he ʻaho ko ia ʻo aʻu mai ki he lolotonga ni. Pea pehē foki he kau fefine, naʻa nau tuʻu mai ʻo poupoua ʻa e kōmiti ko eni. Ko Lusia Lātū, ko e tauhi paʻanga. Mele Kinikini Lātū, Katalina Fiefia. Kātoa e kau fefine ko eni, ko Vika Vainikolo, pea pehē foki kia Sonatane Pasina, pea mo ʻAne Pasina, ʻa ia ko e sekelitali ia. Naʻe hanga he kōmiti ko eni ʻo poupouʻi ʻa e fakakaukau ko eni, pea vilohi ʻa e fakakaukau ko eni, ʻo petition ai ʻa e kakai ko ia ʻoku nofo ʻi ʻAmelika ni. Pea naʻe faʻufaʻu ʻa e tohi kole ko eni fakataha pea mo e petition ko eni. ʻA ia ko e tokotaha foki ko eni ko Tuʻalau Vimahi, ko ia naʻa ne hanga ʻo ʻomi ʻa e fakakaukau ko eni, pea fokotuʻu pea mo e kōmiti ko eni. Pea naʻe foki ʻa Tuʻalau pea mo e ngaahi makatuʻunga ko eni ʻo kole kia Nuku, ʻEiki Nōpele Nuku, ʻa ia ʻo Kolonga, ke fakahū eni ki he Fale Alea. ʻO fai ai ʻa hono teke ke hoko ʻa e kakai Tonga ʻa ia ʻoku nau mavahe ki muli, neongo ʻoku nau liliu kakai, ʻo sitiseni ʻi he ngaahi fonua muli, ka ʻi he taimi tatau, ʻoku nau kei lava pē ʻo sitiseni pē ʻi Tonga. ʻI he 2007, konga kimui ʻo e 2007 ki Sepitema, ne hoko ai ʻo fakalaoʻi ʻa e fokotuʻu ko eni, pea fakamoʻoni huafa ki ai ʻa ʻEne ʻAfio ʻi he ʻaho ko ia. ʻA ia ʻi he tuʻu ko ē ʻi he ʻaho ni, ko kinautolu kotokotoa pē kau ai e motuʻa ni, kuo liliu kakai hili ʻa Sepitema ʻo e 2007. ʻOku hoko pē au ko e sitiseni ʻAmelika, ka ʻi he taimi tatau ʻoku ʻotomētiki pē ʻeku kei maʻu pē ʻe au ʻa hoku sitiseni Tonga. Ko kinautolu ʻa ē ne nau maʻu ʻenau sitiseni ʻAmelika pē ʻi he ngaahi fonua muli kimuʻa ʻi Sepitema ʻo e 2007, ʻoku malava pē ke nau toe foki ki he ʻōfisi ʻo e konisela ʻi he ngaahi fonua ʻoku nau ʻi ai, ʻo kole ke nau toe lava pē ʻo apply ke toe maʻu ʻenau sitiseni ko ia, ʻa ia ko ʻenau dual citizenship ia, ko ʻenau sitiseni Tonga. ʻA ia ʻoku kei malava ia, pea ke maʻu ai ʻa ʻenau passport Tonga. ʻOku ou ʻomi eni houʻeiki pea mo e kāinga ʻi he efiafi ni, ʻi heʻeku laveʻi ʻa ʻetau ʻunu ko eni ʻi he ngaahi ʻaho ni, ʻa e mātuʻaki mahuʻinga ko ia, neongo pē kuo mau fili ke mau hoko ko e kakai sitiseni ʻi he ngaahi fonua ʻa ia kuo mau nofo ki ai, mau fili ke mau nofo ki ai. Ka ʻi he taimi tatau, ʻoku mau kei lava pē ʻo hoko pē ko e tangata mo e fefine sitiseni Tonga. He ko e ngaahi lelei ʻa ia ʻoku malava ke maʻu ke fakalahi ʻaki hotau fonua, kuo tau ʻosi mātā ʻo ʻilo ʻa e ngaahi lelei ko ia, tautautefito ke fakatafe atu ʻa e 300 miliona ʻi he meimei ko e taʻu kotoa pē ki heʻetau ngaahi fāmili ʻi Tonga. ʻIkai ke kau ki ai ʻa e ngaahi ʻū koloa ʻa ia ʻoku ʻoatu ke tokoniʻi hotau ngaahi fāmili ʻi he ngaahi feituʻu kotoa pē ʻo Tonga. ʻOku ou fie fakaʻosi ʻaki ʻi he efiafi ni ʻa ʻeku fakaʻamu, fakahoko ʻa ʻeku fakafetaʻi ki he Tuʻi ʻo e Langi, koeʻuhi ko e fakafoufounga ʻa e Haʻa Tuʻi pea mo e houʻeiki ʻo e fonua, ke kei malu ai ʻa Tonga ʻi he ngaahi fai tuʻutuʻuni fakaʻotua. Pea pehē foki ki he tokotaha ko eni ko Tuʻalauvimahi. Ko e ngaahi ko ia naʻa ne hanga ʻo ʻenisiniaʻi pea ʻomi ʻa e fakakaukau ko eni ke fakahoko ai, ke lava ke fakalaoʻi ai ʻi he Fale Alea ʻo Tonga. Pea fakamoʻoni huafa ki ai ʻo mokoi ʻa e finangalo ʻo e Tama Tuʻi ʻo e ʻaho ko ia, ke hoko ʻa e kakai Tonga mavahe mei Tonga ʻo nofo muli, ʻo lava pē ke nau maʻu ʻenau sitiseni muli, pea nau kei maʻu pē ʻenau sitiseni ko ia ʻi Tonga. ʻO malanga, fakaʻapaʻapa atu, ʻo taha kotoa pē, kau tatau atu. Fakamālō atu ʻaupito Mateitalo, houʻeiki pea mo e kāinga Tonga, ʻoku ou laveʻi pē ʻoku ʻikai ke taʻemahino ia ki ha Tonga ʻa e ʻofa pē ʻa e Tuʻi ia ʻia kitaua Tonga. ʻO kehekehe ia mo ha toe taki ʻoku aʻu hake ki he tuʻunga taki ʻi hotau fonua. He ko e tala ia ʻo hotau tufakanga, naʻe ui pē kitautolu ia teʻeki ai ke fanauʻi mai tautolu ki he māmani. Pea naʻe teuteuʻi pē ʻa e Tuʻi ia mei he tuʻapuipui ʻo taimi. Pea ʻi heʻene hoko mai ʻo ʻaloʻi mai ia ke hoko ko e Tuʻi ʻo e fonua ko Tonga, ko e pani pea mei ʻolunga. Pea ʻoku maʻu pē ʻe he Haʻa Tuʻi ia ʻo hangē ko e fakamatala ʻoku fai ʻe Mateitalo, ʻa e ʻofa makehe ki he kakai e fonua, Pea ko e tala taufatungamotuʻa ia, talu mei onoʻaho kilukilua ʻa e fonua ko Tonga, pea ʻe tuʻu atu ai pē ia ʻo tuputupuʻa. Houʻeiki mo e kāinga, ʻoku ou laveʻi pē ʻoku fakaʻamu e tokolahi ke fai mo nau fanongo kia Fale ʻAisi Vaea Tangitau, ko e fakafofonga ia maʻa Niua 17. ʻI he faingamālie ko eni ʻoku ou tuku atu ia kia Fale ʻAisi. Mālō ʻAisi. Mālō e Maʻumalanga. ʻOku fakamālō atu Sylvester ʻa e maʻu faingamālie, pehē kia Talo, pehē ki he kulupu. ʻOatu ʻa e fakaʻapaʻapa ki he talamalu e fonua, tau ngāueʻaki pē ʻa e ngaahi fakatapu kuo mou fakatapua. Ko e lele ko eni ʻoku, naʻa ku ʻai foki ke u lele Kolomotuʻa, pea ko eni ʻoku ou lele ki Niua, pea neongo ʻoku fetōʻaki holo, ka ko e taumuʻa ko ē naʻe fai ʻaki ʻa e ngāue naʻe fai ki Kolomotuʻa, ʻe kei taumuʻa tatau pē mo e folau ko ē ʻoku fai ki Niua. Ko hono meʻa pē ʻoku ou toʻo mai e mape folau ko ē ʻo e tō folofola. Ko e meʻa ʻe tolu. Ko e moʻui lelei, ko e ako, ko e economy. Ko e fuʻu meʻa ko ia ʻoku ma ʻosi lele mai maua mo Sylvester ai. ʻIkai toe ʻi ai ha lau ki ai. Ko e meʻa ko ē ʻa e tō folofola ko ia, te u taumuʻa ʻaki ia. Pea te u nofo ai he ʻaho mo e pō, ʻo kapau te u lele maʻa Niua. Te u nofo ai. Fakataha mo ʻeku fanga kiʻi move holo ʻi he ngaahi fiemaʻu vivili ʻa e ʻotu motu. Ko e hā ʻenau fiemaʻu vivili, ka te u nofo maʻu ʻi he, he ʻikai meimei nofo pē ia he ʻū meʻa kātoa ko ē. Ko ʻetau sio atu ko ē ki he malanga mālie naʻe fai ko ē he masiʻi tō folofola. Ko e fehuʻi, ko e malanga kia hai? Malanga ki he kau tama ko ē? Ko e malanga ki he kuonga ko eni? Ko e malanga kia hai? Ko e foʻi fehuʻi ia. Ko e fehuʻi, ko ʻeku tui, ko e malanga ko eni, ko e malanga kia koe pea mo au. Ko e malanga kia koe pea mo au. Ko hoʻo sai, ko ʻeku sai, ko ʻetau sai ia. Pea kapau te tau hangē ko ʻene lau, tātuku ʻene tō folofola, mou fili ha kakai feʻunga ke ō ki he fale. Ko e meʻa pē naʻa ne kole. Ke ke sai, pea u sai. He ko e malanga mai kia koe, pea mo au. Ko e toe malanga ia ki ha taha. Kuo ʻosi. ʻOsi hoko e fuʻu palopalema ia ko ē. Meʻa kotoa naʻa ne meʻa ki ai, naʻe ʻi ai ha fehālaaki, ʻosi hoko ia. Ko ʻene malanga mai ko eni kia koe, pea mo au. He ʻeta ngāue ʻoku teu ʻaki, ki he meʻa ʻoku tau teu ki ai, mo e ngaahi meʻa naʻe fehālaaki. Naʻe ʻi ai ʻū meʻa naʻe fehālaaki. Meʻa ko e palōmesi loi. Tau feinga ke fakatalatala mei ai. ʻIlo pē ia ʻe koe, ʻilo pē ia ʻe au. Meʻa ko e pōlepole ʻi he palōmesi loi ʻi he tuʻuaki ha meʻa ʻoku ʻikai moʻoni, tuʻuaki ha faitotonu, ʻosi ko ia ʻoku ʻikai ke pehē ia, tau feinga leva ke fakalalatala mei ai, ʻa koe mo au. ʻOku ʻikai ko e ʻuhinga ia ki he puleʻanga kuo ʻosi. Ko koe mo au ʻoku teuteu ke heka ki vaka. Ko e ʻuhinga mai ki ai e malanga ko eni. Ko e ʻuhinga kia koe pea mo au. Ko e ʻuhinga ia ko ē ʻoku, ko e ʻū meʻa kātoa ko ē ʻoku teu ke fai ki Niua, ʻosi maau ia. Ma ʻosi haʻu ai mo Sylvester, ʻosi haʻu ai he meʻa kotoa, ʻo lele mei he fakalaumālie, ʻo aʻu ki he taʻefakalaumālie, ʻo aʻu ki he palau he moʻunga, ʻalu he toafa, ʻaʻa ʻi he vai, pehē ki he teleʻa. Ko e toe pē eni ʻa Niua, ko e hā honau loto? Kuo ʻosi maau e meʻa. Neongo ko e toki manga mai. Neongo ko e toki manga mai ka kuo ʻosi maau, ʻosi maau. Fakataha mo e, ko e manga mai au mo e malanga ko ē ʻa Masiʻi. Pea mo e himi ko ē ʻa Toketā Molitoni. Tau fusi pē ʻa e laʻā ke aʻu he langi ʻoku lelei. He ʻikai ke tau fusi e laʻā, taimi ko ē ʻoku hako ai. No. Tau fusi e laʻā he taimi ko ē ʻoku langi ko ē ʻoku lelei. Pea tukuange, pea sī e laʻā ki tahi. Tukuange laʻā ke mākona. He kuo tō e muiʻakau. Ka tau tuku folau. Leveleva ʻa e malanga ka tau atu. Fakamālō atu ʻaupito ʻaupito, Fale ʻAisi Vaea Tangitau. ʻIkai ke u ofo au. Ko e ʻuhinga ko homau motu, ʻoku ui pē ia ʻe Tonga ko e motu mamaʻo. Ko hotau Niua, ko ia e motu mamaʻo taha ko ē mei Tonga ʻEiki. Ka ʻoku mālie ia hoʻo hanga fakamāʻopoʻopo ʻaki ʻa e laʻā mākona pea mo e matangi lelei. Koeʻuhi ko e laʻā, ko e meʻa ʻoku ta lava ngaohi. Ko e matangi, ko e meʻa ia ʻa e ʻOtua. Ko e taimi ko ē ʻe kau ai e ʻOtua mo kitaua mo Niua, ʻoua ʻe matangi lelei, pea ʻe tō ki he laʻā mākona, pea ʻe ngaholo ʻa e feinga maʻa e kāinga Niua. Kāinga Niua, ʻoku ʻi ai hotau ʻapiako ʻo tautolu ʻi ʻAmelika. ʻOku ʻosi maau ia. Ko hoʻo lava pē ʻaʻau ʻi he high school ʻo maau ia pea mei Tonga. Ko e meʻa ko ē ke ke fai, ke ke kole ki hotau kāinga ko ē ʻoku nau ʻi ʻAmelika ni mo ʻAositelēlia mo Nuʻusila, ke ʻai ʻetau scholarship ke ʻomai ʻetau kau leka ke nau haʻu mei Niua, ke totongi ʻaki hoʻo ako ʻi he kolisi ko eni ʻi ʻAmelika. Ko e ʻapiako neesi lelei taha eni ʻi ʻAmelika ni kātoa. ʻIkai ke ngata ai, pea mo e ngaahi lēsoni kotokotoa pē, mo e ngoue, mo ha meʻa pē ʻoku ke fie ako ki ai, ko hotau matapā eni Niua ʻi ʻAmelika ni. Fakamālō ʻaupito Fale ʻAisi. ʻOku ou fakaʻamu pē kuo lava ʻa Uilisi ʻUnga Sylvester ʻo hū mai. Pea ʻoku ou fakamolemole atu Vavaʻu Tafa. Naʻe ʻi ai pē ʻamanaki ʻe lava mai ʻa Uilisi ka ko e ngaahi meʻangāue fakatekinikale ʻoku kei fai e fengāueʻaki ki ai. Ka ʻi he faingamālie ko eni ʻoku ou fakaʻamu ke fakafoki atu e taimi Sylvester, he ʻoku mahuʻinga ʻaupito ʻaupito e kakai ko ē ʻoku nau fanongo mai ki heʻetau polokalama, telia ʻoku ʻi ai ha ngaahi meʻa ʻoku nau toka honau loto mo ha ngaahi fakaʻamu ke nau toe ʻilo ha ngaahi fehuʻi, ʻoku fiefia ʻa e netiueka ʻIkale Vakai ke vahevahe mo kinautolu he ko ʻetau polokalama eni. Mālō Sylvester. Mālō ʻaupito e malanga, mālō ʻaupito e kau tangata ʻa e fakatalanoa ʻoku fai, ke kole pē muʻa ke u fakahoko hangatonu atu pē ʻa e ngaahi fehuʻi ko eni ʻoku tuku mai ko eni ʻe he niʻihi ko eni ʻoku muimui heʻetau polokalama ke fai haʻatau talanoa ki ai. Ko e fehuʻi ʻuluaki ʻoku ʻomai he tokotaha ko eni, ke ʻoatu ke mou kiʻi vakai ki ai, ʻeke ange ko e hā haʻanau fakakaukau ki he tāpuni ʻa e pota, pe ʻoku totonu ke nau talanoa ki he ʻīsiu ko ia, ke fanongo mai e puleʻanga ki ai, he ko e ʻuhinga he ʻoku mahuʻinga ʻa e ʻalu atu ʻa e kāinga mei muli ke kau ʻi he fili Fale Alea ko ē ʻa Tonga. Ko e kau tangata, ko e fehuʻi ʻuluaki ia kuo ʻoatu, ke fekauʻaki pea mo e kei tāpuni ko ena e pota, ʻoku fakalōloa foki ia ke toki ʻatā ia ki Maʻasi 2022. Ke toki fai hano vakai ia. Mālō ʻaupito. ʻIo, te u tuku atu ke talanoa mai pē. ʻIo. Mālō Sylvester. Mālō. ʻIo, ʻoku ou fakamālō atu. ʻOku mahuʻinga ia ʻaupito ʻi he fehuʻi ko eni, ko e ʻuhinga he ʻoku kau fakahangatonu ia, ka mo kimautolu ko eni ʻoku mau hanga atu ke ʻalu ki Tonga. ʻOku ou fakaʻamu ʻaupito ʻaupito ʻoku lava ke fakaʻataʻatā ʻa e ʻalu atu ko eni ʻo toe fai e quarantine ko ia ko ē ʻi Fisi. ʻOku ou tui ange kapau ko e quarantine ʻoku ʻalu atu hangatonu pē, pea ʻalu pē, pea mei Fisi ki Tonga. Pea fai e quarantine ʻi Tonga, ʻoku ou tui ange ʻaupito ki ai. Ko e ʻalu atu ko ē ʻo nofo ʻi Fisi ʻi he uike ʻe ua, ʻoku ʻikai ke u tui ki ai. Ko hono ʻuhinga he ko ʻemau ʻalu atu ko ē ʻamautolu, kuo mau ʻosi huhu kimautolu ʻi he Covid-19, pea ʻikai ke ngata ai, ʻoku toe fai pē foki mo homau sivi, ʻa ia ʻoku fakahoko ia, ʻo ʻi loto ia ʻi he houa ʻe 72 kimuʻa pea mau heka ko ē ki he vaka. Ko e anga ko ē ʻo e meʻa ʻoku ou tui ki ai Sylvester, ʻoku totonu ke ngāue fakataha pē ʻa e ʻōfisi konisela ʻi Tonga ni, pea mo e kautaha vakapuna pea mo Tonga, konisela ko ē ʻi ʻAmelika ni. Ke ʻalu atu pē ʻa e kakai Tonga ko ē mei ʻAmelika ni, ʻo fetongi vaka pē ia ʻi Fisi ʻo hoko atu ʻo toki fai e quarantine ki Tonga. Ko e ʻuhinga he kuo ʻosi kakato kotoa ʻa e ʻū meʻa fakafaitoʻo ko ē ʻa ē kuo ʻosi fakahoko ʻi ʻAmelika ni. Pea ʻi he taimi tatau ko ʻemau ō atu ko eni, ʻoku ʻosi equip pē kimautolu ki he ngaahi ʻū mask, pea mo e ʻū face shield, pea mo e ngaahi ʻū naunau kotoa ko ia. Ko e poini, ke mau hangatonu atu pē muʻa ʻo transit pē ʻi Fisi ʻoua te mau toe nofo ʻi Fisi, he ʻoku ʻomi kia kimautolu ai ʻa e foʻi mahuʻinga ʻoku fakaofiofi ʻi he 2500 ʻAmelika ki he foʻi tokotaha ʻa e nofo ko ē ʻi Fisi. Ka ko e hangatonu atu ko ē ʻa kinautolu ʻa ē mei ʻAmelika ni, ʻo fetongi vaka pē ʻi Fisi ʻo ʻalu ki Tonga, ko e meʻa ia ʻoku ou tui ki ai. Ko ia. Mālō ʻaupito e Fale ʻAisi, ko e konga foki ko eni naʻa ke faʻa talanoa ki ai kimuʻa, ko e fie ʻilo mai e tokotaha ko eni. Ko e hā e meʻa ʻoku hoko ki he tūkunga ko ia hoʻo kole ki he puleʻanga, ke mou campaign pē moutolu ʻi muli na, pea mou fili ai pē kakai ia, ka mou ʻoua te mou toe folau moutolu ki Tonga. Ko e meʻa foki ʻoku kei fai e tali ki ai. Ko e Sylvester ʻoku kei fai e tali ki ai. Ko ia. Naʻa ma feinga ki ai mo Talo, pea ʻoku tala mai, ʻoku fai ʻenau fakataha. Pea ʻoku teʻeki ke mahino mai ha meʻa ia. Ko e meʻa ko ē naʻe mahino mai, ko e sio ki he taʻahine Minisitā Moʻui, ʻene polokalama ʻo pehē, ʻoku toloi ʻa e kiʻi maʻasi. Ko e foʻi meʻa pē ia naʻa ku fakatuʻotuʻa ki ai, naʻa ku pehē au ia ʻe toloi e ʻū meʻa pea ʻi ai ha mercy, ha kiʻi talaʻofa ai mo meʻa. ʻOku teʻeki ke mahino mai ia, ʻa ia ʻoku mahino mai, ko ʻAmelika ni, ha ʻeu pē ʻo māmani, pau ke te fili kita mei ha meʻa feituʻu pē ʻo māmani. Nuʻusila, ʻAositelēlia, pe ko meʻa, ʻAmelika ni. ʻA e fili. Tepu pē ʻo māmani. Te ke nofo pē koe, he ʻikai te ke toe haʻu. Te ke nofo pē koe ʻo fili mai ki he ʻo fili ko eni heni. Ko e kiʻi meʻa ko eni, ʻoku kehe foki he kuo pau, ko e lele ki he Fale Alea. Pea ʻoku, ka ʻoku, ko e tau sio atu fakatuʻasino pea ʻi he meʻa, ʻoku toloi e ʻOlimipiki. ʻOku feinga Siapani ke toloi he fai ki Siapani he taʻu ni. Naʻe toloi he taʻu kuo ʻosi, ʻoku ʻi ai e toe feinga Siapani ke toloi he taʻu ni. ʻOku fuʻu fakamāmani lahi e meʻa ni pea ʻoku tonu pē ke ʻi ai ʻetau kiʻi toe fakakaukau ange. He ʻoku kau eni he tolu ko ē naʻe lea, tō folofola ʻa e masiʻi, naʻe tumu ʻaki he tolu ni ʻa e meʻa ko e moʻui lelei. ʻUluaki pē he tolu, moʻui lelei, pea toki hoko mai ki ai e ako, pea toki hoko mai ki ai e ʻekonomi. Ko e moʻui lelei naʻa ne tuhuʻi hangatonu mai. Ke tau tokanga ʻoku. Pea ʻoku tonu ke ʻi ai ʻa e toe fuʻu special tokanga ia ki ai. ʻOku mālō e ngāue ʻa Tonga. Ke tautefito ki he taʻahine minisitā, fuʻu tōtō atu ʻene taukei mo ʻene pāteʻi hono levaʻi lelei e mahaki ʻi Tonga. Ka ʻoku tonu pē ke toe ʻi ai mo ha fakakaukau ʻa e palēmia, hangē ko eni ko e kole ʻoku mau fai. He ʻoku ʻikai ko ha mau siʻi loto ke pehē, Ko natula ʻoku ne hanga ʻo pehēʻi. Pea ʻoku nofo pē ko eni ʻo tali ki ai. Ka toki fēfē, pea mau toki ō atu leva ʻo hopo ki tahi ʻo kakau atu ki Tonga ke vili. Ko e kiʻi tuʻu pē ia ko ē he taimi ni. Ko e tuʻu pē ʻo fakaongoongo ki he hā e meʻa ʻoku hoko. Pea ʻoku mau kei tali ki he pehē ʻoku nau kiʻi fakataha. Naʻa ku tā ʻanenai ʻo ma talanoa mo e konisela, mo Sela, ʻo tala mai ʻe Sela, toe tala mai pē ʻe Sela, ʻoku ʻikai te ne lava fai ha meʻa, ʻo ko e meʻa kotoa pē, ʻe tali pē ia, ʻe ko e tipeni pē mei Tonga, ʻe ʻū meʻa kātoa. ʻOku ʻikai ke meʻa, ka ko e ʻa ia ʻoku mahino mai, ko e meʻa pē ne fai, ko e tali ki Tonga. Ko e hā ʻa e, ko e meʻa pē ia, pe ko ʻene ʻikai pē ia, ko e meʻa pē fai ko e heka ki vaka. Ka ko e meʻa ko ena ʻoku ʻai ko e talo ʻoku ou poupou ki ai. Poupou ki heʻetau ʻalu atu pē ʻo ʻalu, kuo tau ʻosi sivi heni. Pea ko e taha. Hangē kiate au naʻe pehē ko ena ʻanenai naʻe ʻi ai e paʻanga ke vete, ke tukuʻi ki he tauʻi ʻaki e mahaki. Mau tō atu ki Tonga, ʻoua toe ʻai ʻo tauʻi ʻaki, mai paʻanga ko ia fai ʻaki e tauʻi e mahaki. ʻOua te mau toe totongi, ʻoua te mau toe totongi. Mai e foʻi silini ko ia fai ʻaki totongi e kolonitini. Totongi e kolonitini mo e meʻa ko e mau atu pē ʻo nofo ai, ʻo sivi mautolu he ʻaho mo e pō, pea ko ʻene lava pē pea mau luelue mai ki ʻapi. Mo e kiʻi toenga sēniti ke mau nofo ʻaki atu ʻo mo feinga ha vaka ki Niua. Ka ʻoua ʻe toe toʻo atu ē, toʻo atu ē. Naʻa ku fanongo atu ʻosi ʻi ai e sēniti naʻe vaheʻi ki he tauʻi e mahaki ʻo kapau ʻe fēfē. ʻOku kau pē ia ʻi he tauʻi e mahaki. Ko ia ai ʻoku ou, ko e kiʻi meʻa pē ia ʻoku ou fai atu ki ai ʻe Tokanga. Sylvester. Mālō ʻaupito, ʻe Fale ʻAisi, ko e kole mai pē he kau mamata ia. ʻOku ʻikai foki ke tāpuni e pota, ʻoku tāpuni e pota, ka ʻoku kei ʻatā pē ʻū vakapuna ia ke folau mo moutolu ki Tonga, ʻo ʻave kimoutolu. Ko e ngaahi liliu pē ia, ko e totongi ko eni 4000 ʻoku kolonitini, ʻoku talamai ʻe kamata ʻi Siulai, ʻe fakahoko ai e totongi ko ia. Ka ko e kiʻi fehuʻi ena ʻoku ʻomai he tokotaha ko ena, ʻoku ou huluʻi atu he lā. Ko e hā hoʻomou lau ki he tohi tangi, ne toki fakahū atu he Mōnite ʻe he fakafofonga ʻo Tongatapu ʻUluaki? Ko e tohi tangi ko ena, ʻoku ʻi ai e fuʻu kapa veve he tafaʻaki. Ko e toe hū atu ko ē ki meʻa ʻoku ʻi ai e fuʻu talamu veve ai. ʻOku tuʻu he tafaʻaki. Pea ʻoku tonu ke tuʻu ai e kakai ʻo sivi pe ʻoku feʻunga pe ko e puleʻanga fakatuʻi, ʻoku meʻa ia ʻoku ui ko e angatuʻu. ʻOku ʻikai ke fai e ʻū meʻa, ʻoku ʻikai ko ʻetau temokalati ange ke tau ō mai ʻo fakapuleʻanga temokalati ʻa Tonga. No! ʻOku tau kei molumalu, pea maluʻi, pea ʻoku ʻi ai hono ʻai, pea ʻoku ʻikai ke pehē ia. ʻOku ʻikai ko ʻAmelika eni ke tafoki hake pē ʻo tutu, tafoki hake pē ʻo laka, no, we have a king, we have fakaʻapaʻapaʻi. Kapau ʻe naʻa Tonga ena, pau te tau fai ena, ʻe Sylvester, te tau laka fakahāhā he ʻaho ki he ʻaho ki he ʻaho ki he ʻaho. Every day. Mahino, ʻoku ʻi ai e fuʻu kapa veve he tafaʻaki, tānaki e ʻū meʻa ko ena mo laku ai. Ko e hā e meʻa ʻoku tali ai e ʻū meʻa ko ena ke fai he puleʻanga fakatuʻi? Mahino, ko e hā e meʻa ʻoku nau tali ai e kakai pehē ke ō ki Fale Alea? ʻO taʻefili ki loto, ko nautolu pē ʻoku nau toe maumauʻi e puleʻanga meʻa. ʻOku ʻi fē e puleʻanga? ʻOku ʻi fē e puleʻanga ʻoku fai? Ē? Kapau te u ʻi he Fale Alea. Never gonna happen like that. No way. No way. Hā e meʻa ʻoku nau tali ai e ʻū meʻa ko ena? No. ʻIkai ke ko e puleʻanga meʻa ia ke tafoki hake pē, mo mai ke tau ō laka, mo mai ke tau ō laka. Kapau ʻe fai e meʻa ko ē te tau laka he ʻaho mo e pō. ʻE fēfē leva ai? Ko e meʻa ia ʻoku tau feinga ai ke puleʻanga fakatuʻi. ʻE kiʻi siʻisiʻi ange ʻa e meʻa ʻi he tuʻi. He ne, ʻai, ʻoku ʻi ai ʻetau tōnounou. ʻE ʻi ai pē tōnounou ē, ka ʻe siʻisiʻi fakapēseti ange. ʻI he ʻave ko ē ke peheʻi e fonua. Pēseti lahi fakaʻulia e kolopu. Ē? Pea tau palopalema. ʻOku tau palopalema he ʻaho ni. Mo e meʻa ko eni, ko e faʻahinga meʻa. Sai, naʻa tau anga ha meʻa pehē. Ko e meʻa naʻa ku ui, ko e revolution. Ko e angatonu. No. Ko fē puleʻanga. Tānaki mo fakahū ʻi pilīsone. No. Mālō. Ko ia. Sylvester. Ko ia Talo. Lea mai Talo. ʻOku mahuʻingaʻia ʻi he fakamalanga naʻe fakahoko ʻe Tēvita Toafa ʻanenai, naʻe ʻikai ke ʻi ai haʻaku fuʻu fakatokanga ʻaku ki he quarantine ko ena ʻa eni ʻoku ʻomai ki he paʻanga ʻe 4000. Ko ia. Ka ko e fakamalanga ko ē naʻe fai ʻe Tēvita ʻanenai, ʻoku ne toki hanga kamosi ʻeku tokanga, ʻoku moʻoni ʻaupito ʻaupito e meʻa ko ē ʻoku lave ki ai ʻa Tēvita. Kapau ko kinautolu, ʻa e siʻi, hotau niʻihi ʻa ia ʻoku nau lava atu ki muli ʻo ngāue, pea ko ʻenau kiʻi kukukuku ē ke nau foki mei ai ki Tonga, kuo toe toʻo ʻa e mahalo ʻa e konga lahi ia ʻi he quarantine. ʻOku ou tui ʻo hangē ko e lave naʻe fai ʻe Tēvita ʻoku mateaki taʻefakapotopoto ʻaupito ia. Ka ʻoku mahino foki hangē ko e ʻū fakatalanoa ko eni ʻoku ou fanongo ki ai. Ko e fakaʻosiʻosi eni e patiseti ko ē ʻa ia naʻe vaheʻi mei ai 60 miliona ki he Potungāue Moʻui, pea hoko mai ʻa e patiseti foʻou. ʻA ia ʻoku lava pē ke toe ʻomi ha fakalahi ʻo e patiseti ʻi he patiseti foʻou, ke lava ke tokangaʻi ʻaki ʻa e ngaahi fiemaʻu ko ē ʻa e quarantine, pea tautautefito ʻi ko siʻotau niʻihi, ʻa ia naʻa nau lava ki muli ko e fai e ngaahi feinga, pea mo ʻenau ngaahi polokalama fakafāmili, kae kehe, ke nau lava ʻo fai mo nau foki ki honau ngaahi fāmili ʻi Tonga. ʻOku mahino ʻaupito pē kia au, Sylvester, ʻa e meʻa ʻoku tokanga ki ai ʻa e Potungāue Moʻui mo e Minisitā Moʻui. Ke ʻoua ʻaupito ʻaupito naʻa faifai ange kuo aʻu atu ʻa e Covid 19 ki Tonga. Ka ʻi he taimi tatau, ʻoku ʻikai ke u tui ʻoku ʻaonga ke kumi paʻanga ʻa Fisi ia, ʻia kinautolu ko ē ʻa ē kuo ō atu mei muli ki Tonga. ʻOku ou tui ʻaupito ʻaupito ke tuku, ke fokotuʻutuʻu ke tau atu pē ʻa e ʻalu atu ʻa e kau folau ko ē ki Fisi. Pea kapau ʻoku tātānaki ke maʻu e foʻi fika ko ē ʻa ē ʻoku lava ke maʻu e tokolahi ko ē ke ʻalu mei Fisi ki Tonga. Pea lava ke fakahoko ia. Ka ʻoua te fai ha nofo ʻi Fisi ʻo quarantine ai, toki ō pē ʻo fai e quarantine ki Tonga, he ko Tonga ʻa e fonua ʻa ia ʻoku fai ki ai e folau ʻoku ʻikai ko Fisi. Ko ia pē, mālō. Mālō ʻaupito e Tau. Sylvester, molemole pē. Ko ia. ʻOku tokanga atu ki he fehuʻi ko ē naʻa ke hanga ʻo fehuʻi pe ko e hā haʻamau lau ki he Tohi Tangi, ka ke hanga muʻa ke fakamahinoʻi ange e Tohi Tangi he ʻoku ʻikai ke fuʻu mahino ia kiate au. ʻO ia, ko e Tohi Tangi ko eni naʻe fakahū ia ʻe he Fakafofonga Fika ʻUluaki ʻo Tongatapu, ʻa e Fakafofonga ʻo Tongatapu ʻUluaki, Siaosi Pōhiva, ki he Fale Alea ko e ʻuhinga ko ʻenau taʻefiemālie ʻa e niʻihi e kakai naʻa nau poupou ki he Tohi Tangi, ki he puleʻanga, ko e ʻuhinga ko e ʻikai ke nau tokanga ki he tali tō folofola, ka nau folau nautolu ia ki Vavaʻu ki he mali naʻe fakahoko ai ʻe he Kōvana. Ka ko e pea naʻe fokotuʻu atu he Tohi Tangi ki he Palēmia ko hono tokaʻi ko ia mo hono fakahā e fakaʻapaʻapa ki he tuʻi ʻi he meʻa naʻe folofola ki ai, ko ʻene fakafisi. ʻOku ʻikai ke toe ʻi ai ha toe meʻa, haʻane toe fili ko e fakafisi pē. Ko e foʻi meʻa pē naʻe fiemaʻu he Tohi Tangi ki ai. Mālō ʻaupito Sylvester. ʻOku ou fie lave pē au ki ai koeʻuhi ko e kakai ko ē ʻoku nau fanongo pea mo e tokotaha ko ē ʻoku fehuʻi. Ko e anga ko ē ʻeku fakakaukau atu ki he Tohi Tangi ko eni. ʻOku tuhu e Fakafofonga ʻUluaki ia ki he Palēmia pea mo e puleʻanga lolotonga. Ka ʻoku ou tui, Ko e meʻa ko ē ke fai ʻe he Tonga kotokotoa pē, ʻoku tau ongoʻi ko e tō folofola mai ʻa e tuʻi ki he puleʻanga lolotonga mo e ngaahi puleʻanga kātoa ko ē naʻa nau puleʻi mai hotau fonua he ngaahi taʻu ʻeni ʻe fiha. Pea ʻoku ou fakaʻapaʻapa ʻaupito ki he fakafofonga ko Tongatapu ʻUluaki, koeʻuhi he ʻoku pekia foki ʻa ʻAkilisi. Ka naʻe ʻi ai e taimi naʻe palēmia ai ʻa ʻAkilisi. Pea ko e ngaahi faingataʻa tatau pē ʻoku hoko ʻi he taimi lolotonga, pea mo e ngaahi faingataʻa naʻe hoko ʻi he taimi ko ē naʻe palēmia ai ʻa ʻAkilisi. Ka ko ʻeku talanoa ʻaʻaku ʻoku pehē ni. Hangehangē kiate au kuo fakakaukau ʻa e fakafofonga ʻuluaki ia pea mo ʻene paati, ʻoku nau sai nautolu ia. Kae ʻosi ko ia ʻoku nau haʻu pē mei he fuʻu topu vali lanu tatau. Ko ʻene malanga ange pē ha taha mei ha fuʻu kane vali lanu mata, ʻe luelue mai pē ʻoku lanu mata. ʻO tuhu atu ki ha taha ʻoku nofo mai ha fuʻu loto talamu vali lanu mata, ʻoku na lanu tatau pē. Ko hona kehekehe, ʻoku palēmia e tama ko ē, kae fakafofonga Fale Alea e tama ko ē. ʻOku na fakatou paati fakapolitikale lōua pē. Pea ko e faʻunga ko ē ʻoku fakaʻaongaʻi ko ē ʻe he Tohi Tangi, ko e faʻunga tatau pē ena naʻe fatufatu ʻaki ʻa hono kamata ʻo e meʻa ko e temokalati ʻi Tonga, pea tau aʻu ai ki hono tutu e fonua, pea tau moʻua lau miliona ai ki Siaina. ʻOku tau ʻilo ʻoku ʻikai ko ha founga fakaʻotua ia. ʻA e ʻai ko ē ke lava hotau loto ʻaki haʻatau maumauʻi ha ngaahi koloa ʻa ha kakai kehe. Lelei pē ʻa e pōtalanoa, he ko e meʻa ia naʻe ʻomai maʻau pea mo au, mei heʻeta tamai ko ē naʻa ne fakatupu kitautolu, ke ʻomai pē ʻa e founga fakatalanoa ke tau talanoa lelei ai. Ka ko e meʻa e Tohi Tangi naʻe hia, ʻoku ʻikai ke u sio atu au pe ʻe fēfē, ka ko e feinga foki ke fakahaohaoa e tama ʻe taha, kae tukuakiʻi e tama ʻe taha. Ko kitautolu kātoa ko eni Silivesitā. Kau ai pea mo e tuʻunga mātuʻa e netiueka ʻIkale Vākai ʻUnivēsi. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha taha ia ʻe haohaoa. Ka ʻoku ʻi ai e ivi mālohi ange. Pea ʻoku ou tui ko e ivi mālohi taha ia. Ko e ivi ko ē ʻo e fakamelino. We make peace. ʻE melino. Kapau te ke feinga ke tafi, ʻe vela e fonua. Mālō Silivesitā. ʻIo, mālō ʻaupito e Maumalanga, ko e foʻi fehuʻi pē mahalo te u ʻoatu pē ki he foʻi fehuʻi ʻe ua ke fakaʻosi ʻaki ʻetau talanoa he ʻaho ni, e kau tangata. Ko e foʻi fehuʻi ʻe taha ʻoku ou hanga pē ʻo fakatahaʻi e ʻū meʻa ko ē ʻoku ʻomai he kāinga. Ko ʻena kole pē ke mou hanga muʻa ʻo ʻomai konga lalahi pē. Ke ʻomai konga lalahi pē, ko e hā ʻa e fokotuʻutuʻu te mou fai, kapau ko e teuteu eni ke mou hū, te mou lava tēkoloʻi ʻaki e foʻi malaʻe tolu ko eni, kuo ʻomai ʻe he tuʻi heʻene tō folofola, tokanga ki ai ko e ako, ko e moʻui lelei, ko e ʻekonōmika. ʻOku ou ʻilo pē ʻoku mou faʻa talanoa lalahi ki he ʻū meʻa ko ia, ka mou ʻomai pē ha foʻi konga lalahi pē, ha foʻi tali ki he ngaahi foʻi fehuʻi ʻe tolu ko eni, ko e anga fēfē hoʻomou hanga ʻo fakahoko ʻa e ngāue ki ai ke tokoni ki he meʻa ko eni ʻoku tō folofola ki ai e tuʻi. Ko e foʻi tēkolo pē ʻe fai, ʻa eni ko eni mahalo ʻe mahino taha eni. Ko ia. ʻE lahi foki, tala atu ē, mo e, mo e, mo e, mo e. Tau pahia tautolu ai. Ko e foʻi tēkolo eni te mau fai, ʻa eni ko ē naʻe fai ko eni, ko eni he kau tama. ʻO ki Misuli, ʻo maʻu e fuʻu ʻapiako. Ko e foʻi tēkolo ia ko ē ki he ako. Sai, ko e moʻui lelei. Ko e foʻi tēkolo ko ē te mau alea ki ai, te mau foki mau, he ko e taimi ni ʻoku mau kiʻi fakataha mai mo e kau tama, te mau hā, e mau meʻa, ke mau tēkoloʻi ʻa e moʻui lelei. ʻA e moʻui lelei ke hangē ko e lau ʻa Tēvita, ke mīsini mo e ʻū meʻa pehē, mīsini dialysis mo e ʻū meʻa. Pau ke fakaleleiʻi pea fai he vave taha. Not every year talk about that. No, we wanna happen right now. Now, everybody die, still die right now. Might be in Vavaʻu, might be in Haʻapai. They die, they need the dialysis, change the blood. It stop. ʻOku fiemaʻu. Pea ka ʻi ai ha taha ʻoku puke, ko Nuʻusila ena. Ko e hā e meʻa ʻoku toki ngāue ai pē vaka emergency ke lele ʻaki ʻa e palēmia. Mo hai, mo hai, kau meʻa. No, no. Te mau fakalelei e moʻui lelei. Ko koe ʻoku ke mahamahaki, ʻoku ʻi ai fuʻu kakai hena ʻoku mahamahaki. Nofonofo pē ʻo vahe kau tala ʻoku mahamahaki. No, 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 no. Not in my watch. Kuo pau ke sivi koe toketā ka ʻoku ke mahamahaki ke lau. Go to your house, sleep or lay down over there. Or not, lay down in the vahe. So, te ko ke mahamahaki, kuo pau ke hū koe ki tō ʻalu ko homou ʻapi. Ko e foʻi meʻa ia ʻe taha moʻui lelei. Heʻikai te ke tau ki Nuʻusila tau mai, lea tau ki Nuʻusila tau mai he emergency ʻa e puleʻanga, ʻo hangē ha ʻavanga femalele ʻaki, tau ki Faiola, tau ki, no, no, no. That's my money. That's my tax. No, I will, not in my watch. Mahino, ʻi ai e kakai, ko puke pē, tukuange atu e ʻaho 10, pe ko e māhina ʻe taha, at least māhina ʻe taha. Ko hoʻo meʻa pē, ʻalu ki tuʻa, ʻalu ki ʻapi ʻo tokoto ki ai. Pea ko e meʻa ia ʻoku vahe lalahi ai, ko e ʻuhinga ko e hoko mai ʻū meʻa pehē, pea ʻo kai mei ai. ʻOua ʻe ō mai ia ʻo puna vakapuna holo, mo nofo hōtele. No, not in my watch. Ka hangē ko e moʻui lelei, kuo pau ke ʻave, ko e mahaki lalahi mo meʻa, ʻave ia ki Nuʻusila, ʻave ia faitoʻo ki ai, ʻave ia ki ai ʻo feingaʻi ki ai. Heʻikai tuku ia ʻi Tonga. Hangē ko e mau kiʻi taʻahine ko ē naʻe kolomotuʻa, ko ē naʻe masiʻi puke. No, naʻe ʻave ki Nuʻusila pea toe fakafoki mai ʻikai ke lava totongi. ʻIkai, heʻikai ke ʻi ai ha meʻa pehē ia ʻo kapau te u ʻi Fale Alea. No. Ko e meʻa ko ē ki he economy. Ko e economy, kuo pau ke tau sio ki he meʻa. Ko e taha meʻa ia ʻi Tonga ʻe fai. Ē, ko e meʻa pē fai ko e ngoue, mo e fanga moa. Ē? Ko e sai e fanga moa, ko e vau pē niu ʻo tatau pea toʻo e huhuʻa, kae laku atu e niu ke nau kai. Ē, tonu ke pehē kau tama ia ko ena, nofo ko ena ʻi Fale Alea fuoloa. Tonu ke ʻave ia ke ō fekau ke ō fanga moa. Ē, pea ō ngoue. ʻO mou sio ki he ʻū meʻa pehē, ʻe maʻu ange ai paʻanga mo meʻa he nau ō mai ʻo nofo fakapēpē takai holo ko ē. ʻO lohiakiʻi holo e kakai. Ko e feinga ia ke ō faha ngāue. He neongo pē e meʻa kae maʻu ai ʻekonomi ai. ʻI he ngaahi ngāue pehē. ʻA e puleʻanga. ʻO mai ia ke tau fakaʻefiʻefi he meʻa ko ē, ʻoku ʻikai ke nau ʻilo nautolu. ʻA hono ngāue ʻekonomi. ʻAi e moa, ʻai e ngoue, ʻai e hā, mo e hā. Sio ka tō pē meʻa ia pea fakatau he veʻehala maʻu pē ʻenau paʻanga ʻatautolu ʻi Tonga. ʻOua toe ʻuta mai ia ki heni. He ko e mou sio ki he meʻa ko ē ʻoku hoko ki heni. Kai atu ʻe hai, kai atu ʻe hai, he kau tuʻu vaha. Ē? ʻOku palopalema ia. Ka ko e ʻai ko ē pea fakatau mei Tonga, ʻō. Hangē ko ʻeku foʻi ʻaitia ko eni. Pe te u ʻalu ki ai pe ʻikai, mou hanga mai he kau Kolomutini tukuange mai ʻa e foʻi ʻakau ke tō ʻi Tonga. Moli, ʻāpele, pea. Tukuange mai ke ʻomai ʻe au. ʻOua taʻofi, fekau ke tō ʻi he hake ʻa Tonga. Next year, economy. Money. Ko e kiʻi fakahoa pē ia. Mālō. Ko ia. Kae tama ke ʻasi ʻa hoʻo talanoa ʻekonomi, Falaisi kau sai ʻaupito. Talo, ʻoku fēfē hoʻo vakai ʻa koe? Ke u kiʻi hū atu au. ʻOi, ʻio, sio, Tēvita, hū mai koe. ʻOku ou tui ko e tuʻu ko ē ʻemau platform mo e ʻIkale Vakai, ʻosi maau kātoa e foʻi tolu ia ko ia. Ko ia. Hangē ko e meʻa ʻoku tala atu ʻe Fale ʻAisi, Ko e meʻa fakaako, ʻosi ai ʻapiako ia. ʻApiako. ʻOsi maau ia. Maau ʻaupito, ʻaupito. Ko e toe pē eni ia ke haʻu e kiʻi tamasiʻi mo e kiʻi taʻahine Tonga tā mai, ko au eni ʻoku ou fie ʻalu ʻo ako, ko hoʻo haʻu ʻau ia. Ko ia. Ko e meʻa ko ē ki he moʻui lelei. Ko e tangata ko eni ko Siua Taufa. Ko ia. ʻOku ʻi ai ʻene expertise ʻaʻana ki he animal husbandry, agriculture, mo e fisheries. Ko e lava kātoa e ngaahi meʻa ko ē ʻoku fai ko ē ʻe Siua, ʻoku foki kātoa pē ʻa Tonga ia ʻo kai meʻakai fakanatula ʻi Tonga, ko e solovaʻanga ia ʻetau palopalema fakamoʻui lelei, ʻo hangē ko e tō folofola ʻa e tama. Tau ngāueʻaki ʻetau meʻakai fakalotofonua. Ko ʻetau kei ko eni ʻa Siua ko ē ngaahi ʻēlia ko ia ʻe tolu. Te ne lava ʻo feau ʻa e fiemaʻu ko ē ʻa Tonga fekauʻaki pea mo e moʻui lelei. Ko e tangata ko ena ko Haʻunga. Ko e tangata ia ʻo e meʻa ʻoku ui ko e fakatupu paʻanga. Kau atu ki ai Mului, pea ʻoku toe konga pē mo e konga ko ē ʻoku fai ko ē ʻe Siua ʻi hono fakamāketiʻi ko ē ʻa e ngaahi koloa fakaenatula ko ē ʻo Tonga. ʻA e kelekele, pea mo tahi. Pea ʻoku ou pehē, kapau ʻe te u ʻave ki he nounou taha, ko ia pē ia. Kapau ʻoku toe fie ʻilo he matanga ia hono lelei taha, ko ʻene, heʻikai ke kei houʻaki hono fakamatala. Ko e fakamatala moʻoni pē, ʻa e aʻu atu e kau tama ko eni ki Tonga, ʻo kapau ʻoku finangalo e ʻEiki ke nau aʻu atu. Ke folahi meʻa ko ia, ko e lea pē ngāue. Pea ko hono fakamatala pē ʻona ia. ʻOku ou tui ko e kiʻi fakanounou atu ia ki he tali ʻa ʻIkale Vakai ki he fehuʻi ko ena. Mālō ʻaupito. Mālō ʻaupito, ʻe Tēvita. ʻI he 2015, Sylvester. Ko ia. Naʻe kole mai ʻe hotau tokoua ko eni ko Lupeti V ke fai ange muʻa hano feingaʻi ke ʻi ai ha fetuʻutaki mei ha kulupu ʻa ha kau toketā ke ō ki Haʻapai ʻo tokoniʻi ʻa e ʻotu motu Haʻapai. Ko ia. Pea ne mau ngāue fakataha pea mo Lupeti V ki ai. ʻI he 2019, ʻi Sune 2019, ne hanga ai ʻe he polokalama ko eni ʻa e kau toketā ko eni ʻo totongi au ke u folau fakataha pea mo e kau toketā ko eni ki Tonga. ʻI heʻemau aʻu ko ē ki Tonga, naʻe ʻikai ke toe fai ha lava ki Haʻapai ka naʻa mau ngata pē ʻi Tongatapu he ko e taimi eni ko ē ʻo e ʻaho ʻo e tuʻi ʻi Sune mo Siulai ʻo e 2019. Ko ia. Ko e meʻa naʻa ku ako heni ʻi he vilitaki ko eni ʻa Lupeti. Mahuʻinga ʻaupito, ʻaupito, ke ʻi ai ʻa e outreach ʻa e polokalama. ʻA eni ia ʻoku lolotonga talanoa ki ai ʻa Tēvita Toafa mo Maumalanga mo e kau tangata ko eni, ʻo fakafou ia ʻi he ʻapiako ko eni pea mo e ngaahi ʻū polokalama kehe, ke kei hokohoko atu ʻa e ʻalu ko eni ʻa e ngaahi kulupu tokoni ko eni, toketā ki Tonga, pea mo e meʻa ʻe taha naʻa ku mālieʻia ai, ko e ngaahi ʻū nāunau kotoa ko ē ʻa ē naʻe fai e folau pea mo ia, ʻo aʻu ki he ngaahi foʻiʻakau. Naʻe ʻave ʻū meʻa kotokotoa, ko e ʻū meʻa ʻo e ʻaho ni. Naʻe ʻikai ʻaupito ʻaupito ke ʻave ha meʻa ʻoku toe taʻepau pe expire. Pea naʻe ʻave ʻū meʻa kātoa ko eni, ʻo ʻave ʻo tufa taʻetotongi ia kia kinautolu ko ē ʻa ē naʻa nau ō mai ki he taimi ko ē naʻe fakahoko ai ʻū polokalama sivi ko eni ʻo e kakai ʻi Tonga. ʻI he taimi tatau, ʻoku tokangaʻi foki ʻe ʻIkale Vakai ʻa e toe ngaahi polokalama ʻi ʻAmelika ni pea mo muli ni. ʻA ia ʻoku lava ke fetuku mai ki ai ʻa kinautolu ko ē ʻa ē ʻoku fiemaʻu tokoni ke ʻave ki muli pea mei Tonga. ʻA ia ko e foʻi hala fakakavakava eni ʻa ia ʻoku lava ke kauhala ua, ʻomi ʻa kinautolu ʻa ē ʻoku fiemaʻu ke ʻave ki muli pea mei Tonga, ʻi he ngaahi polokalama tokoni ʻa muli ni, ʻi he taimi tatau, ʻoku toe ʻoatu pea mo e kakai, ʻa ia mataotao mo matiketika ʻi he malaʻe moʻui lelei mei muli ni ki Tonga, ʻo hangē ko ia, ko e kau toketā ko ē naʻa nau toko valu ʻa ia naʻa mau folau ʻi he 2019, tupu ia ko e vilitaki ʻa e tokoua ko eni ko Lupeti V. Ko e ʻomi ko eni he meʻa fakaako ʻa eni kuo fai ki ai e talanoa. Heʻikai ke u toe lave ki ai, he ʻosi mahino ia. Ko e meʻa ko eni ko ē ki he tuʻunga fakaʻekonōmika ʻoku ou kiʻi fie lave atu ki ai. Pea mo e anga ko ē ko hono fakamālohia ʻo ʻetau paʻanga. ʻIkai ke toe ʻi ai ha founga te u pehē ʻe kau ia ʻi he lelei taha, ka hangē ko e fakamatala ko eni kuo fai ʻe Tēvita Toafa. ʻA e ngaahi talēniti ʻo e kau tangata ko eni ki he fakatupu paʻanga, ko e invest ʻa ʻetau puleʻanga Tonga, tau ʻomi pē ʻa ʻAmelika ni ko e foʻi fakatātā ia. Ko e hā hono ʻuhinga, he ko e puleʻanga pule ko ē ʻi māmani, ko e puleʻanga, ko e paʻanga ʻAmelika. ʻA ia ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha meʻa ʻe mataʻāʻā mo saiʻia taha ia ʻa ʻAmelika ni. Ka ko hono fakatau ko ē ko e ngaahi koloa ʻa ʻAmelika ni, ʻo ʻave ia ʻo fakatau atu ki he ngaahi fonua muli. ʻI heʻene pehē leva, ʻoku lava ke ʻomi ha foʻi sinoʻi paʻanga pea mei Tonga, invest ia ʻi hono fakatau e ngaahi koloa ko ē ko ē ʻa ʻAmelika ni. Tau fakatātā pē hangē ko e moa, ʻoku tau ʻiloʻi, ʻoku ʻi he container moa ʻe 200. Lahi pe siʻi ange ai, ka meimei ke lahi ange ai he taʻu kotoa pē, ʻoku ʻave ki Tonga. Kapau ʻe ʻomi ʻa e foʻi sinoʻi paʻanga ko eni, ʻikai ke ngata pē hono fakatau e moa ʻo ʻave ki Tonga. Ka ʻoku toe fakatau e moa ʻe Tonga ʻi ʻAmelika, ʻo ʻave ki he ngaahi ʻū fonua mavahe pea mei Tonga. ʻOku kamata leva ke fakatonga ʻe ʻAmelika ni, ʻoku ʻi ai ʻa e purchasing power ʻa Tonga ʻoku ʻomi ʻo invest ia ʻi ʻAmelika ni. ʻI he taimi tatau, ʻoku lava ke vilo mai ʻa e sēniti pea mo e tupu ko ia, ʻo toe invest leva ʻa Tonga ʻi hono fakatau ko ē ko ē ʻa e bond ʻa e ʻAmelika, pea mo e stock, ngaahi stock ko ē ko ē ʻi ʻAmelika ni. ʻIkai ke ngata pē ki he maʻu ʻa e paʻanga mo e tupu mei heni, ka kuo kamata leva ke hanga ʻe Tonga ʻo langaki ʻa e vā fakangāue fakapaʻanga mo fakamāmani lahi pea mo ʻAmelika ni pea mo e ngaahi fonua muli. Pea ʻoku lava heni ke hiki hake ai ʻa e mālohi ko ē ko ē ʻetau paʻanga ke ʻalu ʻo māʻolunga ʻaupito ʻaupito. Pea ʻoku ou tui, hangē ko e ngaahi ʻū fakatalanoa ko eni, ko e taha eni ha founga, ʻikai ke ngata pē ʻe maʻu paʻanga ai hotau fonua, ʻi he taimi tatau, toe fakamālohia ai ʻa e paʻanga Tonga. Ko ia pē Sylvester. Mālō ʻaupito, ko e kau tangata, ko e ʻuhinga ko ʻetau taimi, ka tau fakaʻosi kimuʻa e foʻi fehuʻi ko eni. ʻOku ʻi ai e foʻi fehuʻi ia ʻoku ʻomai kia Fale ʻAisi, ka te u tuku atu pē ke ke toki fakamāʻopoʻopo mai ʻaki Fale ʻAisi ʻo fakamāʻopoʻopo. ʻOku fakahā mai e tokotaha ko eni ʻoku palopalema Niua ko e ʻikai ke ʻi ai ha foʻi ʻakau panatolo. Pe te ke lava ʻo tokoni ange ke siʻi fakaaʻu ʻa e foʻi ʻakau panatolo ki Niua. Ka te u tuku ʻa e foʻi meʻa ko ē ke toki fakamāʻopoʻopo mai ho taimi fakamāʻopoʻopo ʻe Fale ʻAisi. Ko e foʻi fehuʻi ko eni ia ko e fehuʻi pē ʻoku nounou. ʻA ia ko e ʻeke mai he tokotaha naʻa ne fehuʻi mai ʻanenai, ʻa e fehuʻi naʻa ku huluʻi atu he lā. Ka ʻiloange ʻoku ʻikai faingamālie ke mou hū ki Fale Alea ʻi ha faʻahinga ʻuhinga. Ko e tuʻu ko ē ʻa ʻIkale Vakai, ʻe kei hokohoko atu homou kaveinga ngāue ki he moʻui lelei, ki he ʻekonōmika, pea mo e ako, pe heʻikai ke toe hoko atu ia ko e ʻuhinga he ʻoku ʻikai ke fili moutolu he kakai ki Fale Alea. Te pē Sylvester ke u tali atu pē au ia fehuʻi ko ia. Ko ia. ʻOku ou fakapapau lahi ʻaupito ki he tokotaha fehuʻi pea ʻoku ou ʻofa ʻaupito ki ai. Ka ʻoku ou fakaʻamu pē ke fakamahino atu ko e netiueka ʻIkale Vakai ʻUnivēsi, ko e konga pē ia, pe ko e vaʻa pē ia ʻe taha, ʻa e fili Fale Alea. Ko ia. Kapau heʻikai ke ʻalu e kau tangata ko eni ki Fale Alea, ʻoku hoko atu pē ʻa e netiueka ʻIkale ʻUnivēsi ia ʻi hono tokoniʻi ʻo e fonua, kae ʻumaʻā foki e ngaahi vāhenga ko ena ʻoku fakafofonga ki ai e kau tangata, pea mo hono ngāueʻi ʻa e ngaahi palani tautautefito ke tokoni ki he Tonga, ne maʻu ha toe loto ʻofa ange ki he ʻOtua, pea mo tau tauhi ʻa ʻene ngaahi fekau, he ʻoku tui e netiueka ʻIkale Vakai ʻUnivēsi, ko e monūʻiaʻanga eni ʻo e fonua ko Tonga. ʻOku ʻikai ke toe ʻi ai ha faʻahinga founga ia ʻe lelei ange ke sai ange ai ʻetau ʻekonōmika, pe moʻui lelei ange ai e kakai, pe toe ako lelei ʻa e ngaahi kakai. Koeʻuhi, ko e faʻahinga taumuʻa ko eni ʻoku tau ngāue kātoa ki ai, finangalo ki ai e tuʻi, loto pē ia e kakai e fonua, heʻikai ke tuku ʻa e ngāue ʻa e netiueka ʻIkale Vākai ia, ʻo kapau heʻikai hū e kau tangata ko eni ki Fale Alea. Ka ʻoku ou fakaʻamu pē ke fakaongo atu ki he ngaahi vāhenga. Mou fili e kau tangata ko eni. Mālō. Pea mou pukepuke ʻa e lea ʻa e netiueka ʻIkale Vākai ʻUnivēsi. He te mou fiefia ʻaupito, ʻaupito mo homou ngaahi fāmili, kae ʻumaʻā homou ngaahi vāhenga, pea mo e fonua fakalūkufua. ʻO ka mou ka fili e kau tangata ko ena, ke nau fakafofongaʻi kitautolu ki he Fale Alea ʻo Tonga. He ko e puleʻanga tuʻi, konisitūtone ʻoku mahuʻinga ia. Ka ʻoku mahuʻinga taha pē ʻa e faka-Kalaisi ʻi he meʻa kotokotoa pē ʻi heʻetau moʻui ʻi he kiʻi māmani fakataimi. Mālō ʻaupito Sylvester. Mālō ʻaupito. Sylvester. Ko ia. Sylvester. Mālō. Lea mai ko ia. Ko e ʻoatu ʻa e fakamatala ko eni ʻemau malanga ʻoku ou poupou pē seti au ki ai. Ka tuku muʻa ke u kamata atu ʻa e fakamāʻopoʻopo. Ko ia. Mālō. ʻOku ou fie ʻomi pē ki heʻetau tokanga ʻa e meʻa ko eni ʻoku fai ki ai e fakatalanoa, ka ʻoku ʻi ai foki e trend. Ko e kiʻi foʻi trend ko eni, ko e kiʻi foʻi halanga maʻuʻanga paʻanga eni ʻoku ofi mai ʻaupito, ʻaupito pea ʻoku totonu ke tau hanga ʻo fakatokangaʻi. He kapau te tau invest ai, ʻe mātuʻaki kau ia ki he meʻa te ne hanga langaki ʻaupito, ʻaupito ʻekonōmika. Ko e ʻunu atu foki ko eni ʻi ha kiʻi taimi nounou pē mei heni, kuo kamata ke ʻunu mai ʻa e ngaahi ʻū meʻalele ko eni tautefito ki ʻAmelika ni, ngaahi meʻalele ko eni ʻa eni ʻoku ʻikai toe fiemaʻu ha fakaʻuli. Ko ia. Pea ʻoku hoko leva e ngaahi meʻalele ko ē ʻo e ʻaho ni ia, ke tukutuku atu māmālie ia ki tuʻa. ʻA ia ko e ngaahi meʻalele ko eni ʻa eni ʻoku ʻomai ko ē ʻoku ʻikai toe fiemaʻu ha fakaʻuli ki ai, ʻoku toe ʻuhila pē foki e ngaahi meʻalele, fakalele pē ia ʻe he ngaahi puha ʻuhila. Ko ia. Pea fakalele pē ia ʻi he ivi ko ē fakaʻuhila pē mei he laʻā. Pea ko e taha e foʻi trend kiate au. ʻOku sio ki ai ʻa e network ʻIkale Vākai, kapau ʻe ʻi ai ha faingamālie ke lava ke fai hano siofi ke invest ai ʻa hotau fonua. ʻIkai ke ngata pē ke ʻoatu ʻa e ngaahi meʻalele ʻa eni ʻoku lolotonga fakaʻaongaʻi ʻi he fakaʻuli ʻo ʻave mei ʻAmelika ni ʻo fakatau atu ia ki he ngaahi ʻū fonua kehe, ka ʻi he taimi tatau, toe invest ʻi he stock ko ē ʻa e ngaahi meʻalele ʻa eni ʻoku ʻikai fiemaʻu ke toe ha fakaʻuli ki ai. ʻE kau ia ʻi he foʻi trend mātuʻaki paʻangaʻia ʻaupito, ʻaupito ai hotau fonua. Ko ia pē Sylvester, ko e fakamāʻopoʻopo ia, mālō ʻaupito, ʻofa atu. Mālō ʻaupito. Fale ʻAisi, ke kiʻi hū mai ʻo fai hoʻo fakamāʻopoʻopo he taimi ni, pea tau toki afe atu kia Tēvita, pea tau toki fakaʻosi kia Maʻumalanga. Sylvester. Ko ia. Ko e, naʻe foki fehuʻi ʻanenai ko ena ko ē ki he Panatolo. Ko ia. Heʻikai toe ngāueʻaki ʻe mautolu ia Panatolo. ʻOku ʻikai ke ngāueʻaki ia ʻi ʻAmelika ni. ʻOku ʻi ai e foʻi ʻakau ia ʻi ʻAmelika ni ʻoku ngāueʻaki. Hangē ko e Tylenol. Ko e hangē ko e ʻū foʻi ʻakau ia ʻoku pea mo e ʻū meʻa faka-ʻAmelika ia. Heʻikai ke toe kau ʻa Niua ia he meʻa ko e Panatolo. Mahino? Toa. ʻIo. Ko e ʻū meʻa kotoa ko ē ʻatu ia ki Niua, ko e ʻū meʻa faka-ʻAmelika kātoa ia. ʻA e meʻa kotoa, ʻa e meʻa kātoa ki he inu e vai tale mo e meʻa, ko e foʻi ʻakau, e ʻū meʻa ʻAmelika ia. Pea ʻoku heʻikai ke toe helaʻia ʻa Niua ia ke toe ʻai Panatolo. Ko e Panatolo ia, ko e ngaahi toetoenga meʻa ia ʻa e ʻū fonua, ko e ʻū meʻa ko ena ʻAmelika ia, ko e American made. Ke ʻosi ʻilo ai pē, Sylvester, ʻoku sio e tangata kotoa ki he American made. Mahino, pe ko e foʻi ʻakau, pe ko e faitoʻo, pe ko e muʻomuʻa ia ʻi ha toe meʻa mei Siaina. Mahino, pe ko e toe fē ha feituʻu. Ē? Ka ko e meʻa ia ko ē ʻoku ou ʻoku ou ʻuhinga ki ai, hangē ko e fehuʻi ko ena ʻoku haʻu, ka ko e meʻa ko ē ʻoku, ko e meʻa ko eni ko ē ki he hangē ko eni ko e, ʻoku ʻikai, ʻoku ou palōmesi atu ki Niua. Heʻikai, kapau te u lele ki Niua, ʻoua naʻa mou fanongo mai, ʻoku ʻi ai haʻaku hanu ʻe taha, pe ko e ʻai ke laka fakahaʻahaʻa, pe fai ha faʻahinga meʻa ki he houʻeiki mo e meʻa. Ko e meʻa pē ia ʻoku meʻa. Fakapapau ʻoku mou feinga ke tau laka fakahaʻahaʻa Niua mo meʻa ke pehē ke tuʻu hangē ko e PATOA, no way. Don't fili, ʻoua te mou fili moutolu au. Mo moutolu fili ha taha PATOA. Mo moutolu fili ha taha. Heʻikai, ko e palōmesi kia moutolu, te u taukaveʻi, te u taukaveʻi ʻetau tuʻi, te u taukaveʻi hotau ʻOtua, te u taukaveʻi ʻetau lotu, te u taukaveʻi ʻetau ʻaukai, ko e hā pē meʻa ke fakalakalaka, fakalaumālie, fakaʻekonomi, fakatuʻasino, hotau kiʻi fonua ʻa Niua. Te u fai ʻaki ʻeku lelei taha, ke ʻalu fakalao, pea fakalaumālie, pea fakahēvani. He ʻoku ou ʻiloʻi, ko e hili eni, te tau foki kātoa ki he Tamai Hēvani. Ko ia pē, mālō. Mālō ʻaupito e Fale ʻAisi, talamai ʻe Kafoika, te ke lele koe ki tafahi, ʻikai te ke toe, tafahi ʻo lele ai taimi ni, ʻave ki ha foʻi ʻakau. Mālō ʻaupito, tau e Tēvita, ko e faingamālie eni ke fakamāʻopoʻopo mai. Mālō ʻaupito, Sylvester. Ko e ʻuluaki, ko e fatongia mafasia ʻoku ʻi he platform ko eni ʻa e ʻIkale Vākai. Ko hono ʻuhinga ʻoku, ko e ʻalu ki he Fale Alea, ko e kiʻi taaʻi fale pē ia ʻe taha ʻo e fale kakato ko eni ʻIkale Vākai. ʻOku ongo atu pē ʻeku lea. Ko ia. ʻIo. Pea ʻoku, ko e faʻahinga puipuituʻa ko ē ʻo e ʻIkale Vākai, ko e meʻapango ʻoku ʻikai ke fuʻu maaʻusia ia ʻe he tokolahi. Hangē ko ʻeku lave ko ē ʻanenai, ʻikai ke maaʻusia ia ʻe he ngaahi fakamatala ko ē ʻoku fai atu, ʻa e ngaahi meʻa ko ē kuo teuteu, pea fai ki ai ʻa e toka malumu. ʻOku fai fakaʻamu ke lava atu e kau tangata ni. ʻOku mahino pē ki he ʻIkale Vākai e lao e fonua, mo e maluʻi e fonua, ko e fakaʻamu ē ke fai ha lava atu. Ka kapau ʻe aʻu atu ki he taimi ko ia, ʻoku ʻikai ke lava ʻa e ngaahi fakakaukau, ʻoku ʻikai ke pehē ke tukua ai e ngāue ʻa e ʻIkale Vākai. He ʻoku ʻikai ke ko e moʻui ni ko e ʻaho ni pē. ʻE ʻi ai pē ʻaho, ʻe ʻi ai faingamālie. Ka ko e faingamālie ko ē ke fakahoko ha tokoni, ko hono ʻuhinga ko e lelei ko ē e fonua, ko e meʻa ia ʻoku mahuʻinga taha ko ē ki he ʻIkale Vākai. Ko e fakakoloa ia kapau ʻe lava e kau tangata ni ke nau hū ki Fale Alea. He toe faingofua ange, he toe faingofua ange ai he ʻoku ʻi ai ha meʻangāue ʻi loto Fale Alea mo faʻu lao, ke fakafaingofuaʻi ʻa e ʻaloʻalo ko eni ʻoku fai ko ē he ʻIkale Vākai, ko hono ʻuhinga ko e fonua fakalūkufua. Pea ko e ngaahi huhu mama fekauʻaki pea mo e ʻātakai ko ē folau atu ko ē ki Tonga, ʻoku ʻikai ke mau pule mautolu ki ai. Ka ʻoku pehē mai ke tāpuni, ko e tāpuni. Pea ka pehē mai ʻoku fakaava, mālō. Ko e ngaahi tuʻutuʻuni ʻoku fai, ʻoku fai ki ai e fakaʻapaʻapa. Ko e ngaahi huhu mama ko ē ʻoku fai, ko e ngaahi fakakaukau pē ʻoku ʻoatu. Ko hono ʻuhinga naʻa faifai ange pē ko e hā e faʻahinga fakakaukau ʻe alangamālie ki hano fai ha faʻahinga tuʻutuʻuni ʻe ngali ke fai ha faingamālie ke lava atu e kau tangata ni. Ka ʻoku mole ke mamaʻo haʻamau fakakaukau, ko ʻemau nofo heni ke mau feinga ke liliu ha tuʻutuʻuni ʻa e puleʻanga. Ko hotau fatongia ai ke voice pē ʻetau ngaahi fakakaukau, mo e ngaahi meʻa ʻoku tau sio ko ē ki ai. Ka te tau moʻulaloa ai pē ki he ngaahi fili pea mo e ngaahi tuʻutuʻuni ʻoku fai ʻe kinautolu ʻoku nau tataki hotau fonua. Ko e fakaʻosi pē, Sylvester, ko ʻeku lave atu ʻo fekauʻaki pea mo e tohi tangi ko eni naʻe fai ki ai e fehuʻi. Pea ko e meʻapango, ʻOku ʻi ai pē tauʻatāina e tangata ʻi Tonga. He ʻoku ou tui kapau naʻe ʻikai ke ʻi ai ha tauʻatāina e tangata ʻi Tonga, he ʻikai ke fakahoko e laka fakahāhā ko eni. Ka ko e faingamālie pē ʻoku ʻoange ki he taha kotoa pē. Ko hono fakaʻuhingaʻi ko ē e fili ʻa e Fakafofonga Fika ʻUluaki ʻo Tongatapu, pea mo kinautolu poupou ki ai, ko e fili pē ia ʻanautolu. Pea ʻoku tonu pē ke fakaʻapaʻapaʻi ai. Ko e anga e sio ʻa e motuʻa ko eni, ko e meʻa pē te u tokanga ai ki he laka ko eni, ko e faʻahinga laumālie ʻo hono hangē ʻoku fakaangaʻi ʻa e tuʻunga puleʻanga ʻoku pule he taimi ni, ʻo hangē ʻoku talahumaki atu ʻa e meʻa ko ē ʻoku totonu ke ne fai, mo e meʻa ko ē ʻoku ʻikai totonu ke ne fai. ʻOku ou tui ko e faʻahinga laumālie ia, he ʻikai ke ne ʻomi ʻa e laumālie ʻo e ngāue fakataha, laka ki muʻa. Ko e meʻa pē ʻoku ou fakaʻamu ange mai ʻe au, kapau ʻoku ʻi ai ha faʻahinga ʻasenita ʻoku fekauʻaki pea mo e fakakaukau ko ia, fēfē ke fai pē muʻa ʻi he founga ko ē te tau aʻu atu ki ai ʻi Nōvema. Pe ko e hā pē fai tuʻutuʻuni ʻa e kakai, kae ʻoua muʻa naʻa faifai ange ʻoku maumauʻi hotau ʻīmisi lelei, pea mo e fōtunga ʻo e ʻatamai lelei, mo e fakakakaifonua lelei. Ko hono ʻuhinga, ko ha faʻahinga siokita ʻi heʻete ongoʻi fakapolitikale, pe mo ha faʻahinga nāunau, pe langilangi, pe monūʻia, pe ha faʻahinga fakaʻapaʻapaʻia, ʻe maʻu ko hono ʻuhinga, ko hono veuveu, mo hono vahevahe ʻo e kakai, ke tuʻuakiʻi ʻa ia ʻoku te tui ki ai, ke fai ai ʻa hono angaʻi ʻo e tangataʻeiki palēmia, pea mo e puleʻanga lolotonga. ʻO makehe ia mei hono aleaʻi ʻi loto he Fale Alea. Ko e anga pē ʻo e kiʻi vakai ki he laka fakahāhā ko ē naʻe fai. Kapau naʻe fakahāhā, ʻo fai fakahāhā, ko e faʻahinga natula ko ē ʻo e loto ko ē ʻoku fakahā atu ʻaki, ʻoku hangē ʻoku ne toʻo leva ia e tauʻatāina ʻa kinautolu ʻoku ʻi he kauʻimaea ʻo e mafai. Pea ʻoku hangē leva ʻoku nau ongo, hangē leva ko ē ʻoku ʻi ai hano faʻahinga tuku ki lalo ʻo e nāunau, pea mo e falala ʻoku fai kiate kinautolu. Ko ia ko e anga pē ʻeku kiʻi sio ki he laka fakahāhā ʻoku fai. Ko e naʻa ku fakaʻamu ange pē, naʻe toe ʻi ai ha faʻahinga fōtunga fakaʻeiʻeiki ange ʻa hono, ʻo fakaʻeiʻeiki tatau pea mo e laka. Fakaʻeiʻeiki tatau ʻaupito e laka pea mo hono present ʻa e tohi ko ē naʻe ʻave. Ka naʻa ku fakaʻamu ange pē, naʻe toe kano melie ange mo e mataʻitohi ko ē naʻa ne hanga ʻo fakasino mai ʻa e laumālie ʻo e tohi naʻe fai. Ko hono ʻuhinga, ko e langilangi, pea mo e ngeia, mo e dignity ʻo e tangataʻeiki palēmia, pea mo hono fakaʻapaʻapaʻia ʻo e puleʻanga ʻoku ne lolotonga ʻalofi hotau fonua, mo ha houngaʻia he ngāue ko ē kuo nau lava. Kae ʻoua muʻa naʻa fakafalala, pea mahuʻinga ange ʻa e tā ko ē naʻe ʻikai lava, ʻi he meʻa ko ē naʻe lava. Ko e meʻa ko ē naʻe lava, ʻe fakahā pē ia ʻi heʻetau poupou, pea ko e tā ko ē naʻe ʻikai ke lava, fai pē muʻa ia he pāloti fili ko ē ʻoku teu ke fai ʻi Nōvema, pea ko ʻene maʻa taha pē ʻaʻana ia. Te u leveleva hē Sylvester pea fakamālō atu he faingamālie kuo tuku mai ke mau lave ai he efiafi ko eni. Mālō ʻaupito. Mālō ʻaupito, ʻe Mamalanga. Sylvester, ʻoku ou maʻu ha loto fakatōkilalo ʻaupito ʻaupito ke fakamāʻopoʻopo atu ʻa ʻetau polokalama Houʻeiki pea mo e Kāinga ʻi he efiafi ni. Pea ʻoku ou fakaʻamu pē ke u toʻo hake ʻa e makatuʻunga naʻe lele mai ai e kiʻi motuʻa ni ʻo kau fakataha pea mo e kau tangata ko eni ʻi he fakakaukau ke mau poupouʻi ʻa e netiueka ʻIkale Vākai ʻa e ʻUnivēsiti, Koeʻuhi ke fai hano tokonia e kakai Tonga kotokotoa pē ʻoku nau nofo ʻi ha fonua pē ʻi māmani, kae tautautefito ki he fonua ko Tonga. Ko kimoutolu ʻoku ʻikai ke mou meaʻi hoku puipuituʻa, ko e masiva ʻangoʻango ʻa e tupuʻanga naʻa ku tupu ai. Naʻe ʻikai ke ʻi ai ha fili ʻeku tangataʻeiki ʻi he taimi ko ē naʻa ne fai ai e fai tuʻutuʻuni ke ne hanga ʻo fakapapauʻi ʻoku ne accept e responsibility ki he ngaahi meʻa kotoa pē naʻe hoko lolotonga ʻene moʻui. Pea ʻoku ou fakaʻapaʻapa lahi ʻaupito ʻaupito koeʻuhi ʻoku tukulotoʻi eni hoku loto fale. Ka ʻoku ou fakaʻamu pē ke toʻo hake ʻo folahi atu ki māmani. Ko Viliami Polovili ko e foha ʻo e tangata ko Sione Polovili Mōleni. Ko homau fāmili ʻoku mau tupu pea mei Niuatoputapu. Pea ʻoku fakatoumaʻu pē kimautolu ʻi Niuatoputapu ʻo Niuafoʻou. Ko e fineʻeiki ko e fefine ko Mele Latai. Ko e mokopuna ia ʻo Lauaki mei Talafoʻou. Ko e tama ia ʻa ʻAna Taimani. Pea naʻa mau fokoutua ʻi Fuaʻamotu. Ko e ʻuhinga naʻa mau fokoutua ʻi Fuaʻamotu, naʻe sōtia ʻeku tamai Silivesitā. Mālō. Pea ʻi he kuonga ko ē naʻe sōtia ai, naʻe hoko ai ha vātamaki ʻa e kau sōtia pea mo e kiʻi kolo ko Folaha. ʻOku ou fakamolemole atu ki he kāinga Folaha, kae tuku muʻa ke u veteki atu eni he ʻea. Pea naʻe hoko ai ha vātamaki ʻi he kau sōtia, lolotonga sātini ʻeku tamai he ʻaho ko ia. Pea hoko ʻo mālōlō ai pe pekia ai ha ongo tangata ʻe ua mei Folaha. Pea naʻe fai e hopo, Silivesitā. ʻOi. Pea ko e hopo ko eni, naʻe hopo sula. Koeʻuhi ko e mate ʻa e ongo mātuʻa ʻe toko ua mei Folaha, ke fakaʻilo e kau sōtia. ʻO e taimi ko ē naʻe fai tuʻutuʻuni ai e kau sula, naʻe halaia e kau sōtia. Naʻe tuʻutuʻuni e fakamaau e ʻaho ko ia, ke tuku ha miniti ʻe 10 ki he kau sōtia, pe ko hai te ne fua e hia. Silivesitā, naʻe pole ʻeku tamai. Ko e ʻuhinga ʻeku talanoa atu ki he meʻa ko eni, koeʻuhi ko ʻeku mahuʻingaʻia ʻi he taimi ko ē ko ē ʻoku loto. Ko e accountability ia, Silivesitā. ʻOi. Willingness to accept responsibility for one's actions. It doesn't mean punishment. It's a willingness to accept responsibility for our own actions. Naʻe fakahaofi ʻe he fakamaau papālangi ʻeku tangataʻeiki mei he maea he ʻaho ko ia. Naʻe fekau e toenga e kau sōtia ke nau ʻalu nautolu kuo nau ʻatā. Ka naʻe pole ʻeku tamai ke ne toʻo ʻa e meʻa pē ia ʻoku tui pē ia koeʻuhi ko ia naʻe sātini. Ko e taki ia ʻo e kau sōtia he ʻaho ko ia, ʻa ē naʻa nau ō ki Folaha. Naʻe fehuʻi ʻe he fakamaau ki he kau sula, ko e kau tulimanu ʻe toko 12 naʻa nau ō ʻo fai ʻenau tulimanu. Naʻa nau ʻai mahafu ʻenau meʻafana, pea nau ʻilo e kiʻi foʻi manupuna pē taha he funga ʻakau. Pea naʻa nau fakaʻata fakataha pē ki ai. Pea naʻa nau fanaʻi fakataha pē ʻenau meʻafana. Pea ko e fehuʻi ko ē ʻa e fakamaau lahi, ko e foʻi mahafu ʻa e fika fiha naʻe mate ai e foʻi manupuna? Naʻe ʻikai lava he kau sula he ʻaho ko ia ʻo tali e fehuʻi. Pea fakahaofi ai he fakamaau lahi ʻeku tamai ke hao mei he tautauhu fanga fakatapu, kae ngāue pōpula ki he mate. Silivesitā? Mālō. Ko e ʻuhinga ia ʻoku ou kau he netiueka ʻIkale Vaka University. Pea ʻoku ou fakaʻamu ange mai ke ongo atu ki he tangata kotokotoa pē ʻoku ʻi Fale Alea. ʻOku ʻikai ko ha ʻaho eni ia ke tuhu ki ha taha. Ko e ʻaho eni ia ʻo ʻetau ngāue fakataha. Ko e ʻaho eni ia ʻetau piki uma, pea tau hiki e fonua. Ko e taimi te tau hiki ai e fonua, te tau hanga ke masiva. Te mau masiva e kakai. Ko e hā e meʻa te tau ʻeke ai e 4000 meia nautolu? Kapau ʻoku lava he puleʻanga ʻo totongi atu ha konga, ha meʻa ʻoku ʻikai ke fai ai. Kapau ko e meʻa ia ʻe fakahaofi e kakai, ko hono taʻofi e vaka ke folau ki Tonga. Hala tā ke ha maumau ia ai Sylvester. Kapau ko e laumālie moʻoni ia ʻoku fai ʻaki e ngāue ke fakahaofi ʻa Tonga mei he faingataʻa, ʻoku ou kole atu kāinga Tonga, tau hanga ki he ʻOtua. Tau hanga ki he ʻOtua he naʻa ne ʻosi hanga ʻe ia ʻo fakahaofi ʻa Tonga mei he COVID-19. Naʻe puna atu e vakapuna ki Tonga. Pea ʻikai lava tō ia ʻi Nukuʻalofa, ʻo tō ia he malanga vakapuna Fuaʻamotu. Naʻe fakafoki mai e vakapuna ki Fisi. Naʻe tala mei Fisi, ko e vaka ko ē naʻe ʻai ke tō ʻi Tonga, naʻe ʻi ai e COVID-19. Ka naʻe ʻikai ke lava e pailate ʻo tō ʻi Tonga. Ko e kāinga Tonga, ʻoku kole atu e netiueka ʻIkale Vaka ʻi ʻUnivēsi. Tau fokotuʻu ʻa e moto ko ē naʻe fokotuʻu ʻe Tupou ʻUluaki, fokotuʻu ia hotau loto, mo hotau loto fale, mo hotau fāmili. Ko e ʻOtua mo Tonga, ko ʻeta koloa ia. Ka ʻoku ou kole atu, ʻEiki Palēmia, kau mai houʻeiki minisitā, kau mai kau fakafofonga e Fale Alea. Tuku e fakapāti ia. Tau hoko pē tautolu ko e ngaahi foha mo e ngaahi ʻofefine ʻo e ʻOtua. Pea tau ngāue fakataha ke hiki hotau fonua. Pea ʻilonga ha faʻahinga taimi ʻoku fiemaʻu ai ke ke fua ha faingataʻa koeʻuhi ko ha meʻa naʻa te fai, pea te poleʻi. ʻOku ou kole fakamolemole atu. Telia naʻa lavea ha loto. Ka ko e ʻofa ki he kakai, ko e fakaʻilonga ia ha taha ʻoku ʻofa ki he ʻOtua. Polokalama. ʻOku mau ʻofa atu mo e ʻānaua ke akoʻi ʻa e tupu he fonua, ke nau hoko ko ha kau toketā ʻi he ngaahi malaʻe kehe pē ʻo e moʻui ni. Koeʻuhi ke taʻu ʻe 10 mei heni, ʻoku fonu palōfesa e netiueka ʻIkale Vaka ʻi ʻUnivēsi, mo nau kei taumuʻa ʻaki pē ke tokoniʻi ʻa e kiʻi piliote ke kei hoko pē ʻa Tonga ko e taiāmoni ʻo e Pasifiki. ʻOku ou ʻofa lahi atu ʻaupito ʻaupito ki he Tonga kotokotoa pē. Tauange ke tau hoko ko ha kakai ʻoku tau poleʻi ko hotau fatongia ʻi heʻetau moʻui ʻi he kuonga fakaʻosi ko eni, ke tau ui ki Tonga ke nau hanga ki he ʻOtua. Ke tau tauhi ʻene ngaahi fekau, ka tau inu ʻa e ngaahi monūʻia. Leveleva e malanga kae tau atu. Mālō. Ko e ngata ai hoʻomou polokalama ko ia pea mo e ʻIkale Vakai ki he efiafi ni. ʻI he foki e kau kanititeiti kuo mau ʻaliʻali atu ko e lelei taha ia ʻoku fili mei ai ʻi he ngaahi vāhenga fili ko ia ʻoku nau kanititeiti ai. Ko e tauange pē naʻe ongo lelei atu e polokalama ki ʻapi na, mou toe meʻa mai pē ʻi he taimi tatau ʻo e uike kahaʻu, ke mou polokalama ko ia mo e ʻIkale Vakai, ka mou poʻuli ā.